Ahat yella wi yessafḍen lmus ar Joseph K. Xaṭer yiwet n tṣebḥit, mebla ma yexdem acemma, yufa-d iman-is yettwaḥbes. Taqeddact i s-ittaken ad yečč yal ṣṣbeḥ ɣef 8, ur d-tusi ara ass-nni. D tikkelt tamezwarut i tebṭel seg wasmi i iguǧǧ Joseph K ar l'apartiment-agi. Joseph K yeẓẓel ɣef umeṭreḥ, yeqcer si laẓ. Yerǧa, yerǧa, almi yuyes. Iṣuni-yas i tqeddact i wakken ad d-tekcem ɣur-s. Imir-nni, isṭebṭeb-as-d yiwen wergaz. Yeldi-d tawwurt, ibedd ɣef umnar. Yelsa akustim aberkan. Joseph K yesteqsa-t: "D anwa keččini?" Bu kustim yenna-yas: "Ça n'a pas d'importance d anwa-yi. Tṣuniḍ-d." Joseph K yenna-yas: "Ih, ih, ṣuniɣ-d." Bu kustim yenna-yas: "I wacu?" Joseph K yenna-yas: "Xaṭer bɣiɣ taqeddact ad yi-d-tawi ad ččeɣ, akken txeddem yal ṣṣbeḥ. Yiwen di lkulwar iṭerḍeq d taḍsa." Joseph K ur yeɛqil ara taɣect-is. Argaz-nni i yellan di lkulwar yenna-yas: "Ur k-tettak ara ad teččeḍ ass-agi." Joseph K yenna-yas: "Ah, ayɣer?" Argaz-nni di lkulwar yenna-yas: "Akken." Joseph K ihedder deg wul-is, yenna-yas: "D acu-ten imexluqen-agi? Ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ Massa Gruber. D nettat i d lal n uxxam. Ad yi-d-tessefhem d acu-t uxeṣṣar-agi." Joseph K yekker seg wusu, iruḥ ar tewwurt, lameɛna bu kustim-nni ur s-iɛmid ara ad yeffeɣ. Idemmer-it, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi a mesyu, ur tesɛiḍ ara dderwa ad teffɣeḍ si texxamt-ik." Joseph K yenna-yas: "Amek, amek, amek? D acu i d ssebba?" Bu kustim yenna-yas: "Tettwaḥebseḍ." Joseph K yenna-yas: "Aw! Ayɣer? D acu xedmeɣ?" Bu kustim yenna-yas: "Mačči d nekkni ara k-d-yinin. Qqim kan di texxamt-ik, ad tuɣaleḍ ad tfehmeḍ kullec." Joseph K yenna-yas: "D acu-tt ssiɛqa-agi tura? Init-iyi-d ayɣer ttwaḥebseɣ." Bu kustim yenna-yas: "Ur neẓri ara. Xas lukan neẓra, ur k-d-neqqar ara." Joseph K yenna-yas: "Awit-iyi ɣer ccaf-nwen i wakken ad msefhameɣ yid-s." Bu kustim yenna-yas: "Mačči d keččini i iṭebbiren. Ma yebɣa ad ihder yid-k, ad k-nceggeɛ ɣur-s. Ma ur yebɣi ara, ur k-nceggeɛ ara." Joseph K yenna-yas: "Ḍebber, fket-iyi-d ismawen-nwen." Bu kustim yenna-yas: "Ur ttnadi ara ad teẓreḍ ismawen-nneɣ." Joseph K yenna-yas: "Ahat tɣelḍem deg win ara tḥebsem. Ax nekk wa-inu." Bu kustim yenna-yas: "D acu ara nexdem i yis? Ur neḥwaǧ ara nekk wa-inek. Nekkni d les policiers kan. Ur nesɛi ara le pouvoir, ur nesɛi ara l'autorité. Nettwaceggeɛ kan ɣur-k i wakken ad k-nxebber belli tettwaḥebseḍ, d aya." Joseph K yenna-yas: "Ur tesɛim ara l'autorité? Ihi d acu akka xeddmeɣ yid-wen dagi? Sexṣareɣ kan awal-iw yid-wen. Di leɛnaya Rebbi, awit-iyi ɣer ccaf-nwen. Allez!" Bu kustim yenna-yas: "La k-neqqar mačči d ayen umi nezmer nexdem tura. De toute façon, xas niwi-k ar ccaf-nneɣ, ur k-d-ittak ara tiririt i yisteqsiyen-ik. Ula d netta yesɛa imḍebbren i d-ikkan nnig-s. D nitni i iṭebbiren, d nitni i yessnen kullec. Mačči d nekkini, mačči d lkulag-inu, mačči d ccaf-nneɣ. Ula d nekkni ur nessin ara imḍebbren-agi imeqqranen. Am keččini, am nekkni. D acu kan, yella yiwen n lxilaf gar-aneɣ. Nekkni aql-aɣ d ilelliyen, aql-aɣ libres. Ma d keččini tettwaḥebseḍ." Joseph K yenna-yas: "Fiḥel ṭaṭa baṭaṭa. Seknet-iyi-d lekwaɣeḍ-nwen akked le mandat d'arrêt, neɣ ṭixret-iyi. Ur stufaɣ ara i les conneries-agi-nwen." Bu kustim yenna-yas: "Mačči d les conneries. Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ lḥaǧa? Ddewla uɣur nxeddem nekkni, ur tettnadi ara wigad iḍelmen. D wigad iḍelmen i yettnadin fell-as. Akka i d lqanun." Joseph K yenna-yas: "Akka i d lqanun? Ur ssineɣ ara lqanun-agi nekkini. D kunwi kan i t-id-isnulfan." Bu kustim yezzi ɣer lkulag-ines, yenna-yas: "Twalaḍ? Aɣ-iqqar ulac d acu n diri i yexdem, lameɛna ur issin ara même pas lqanun." Joseph K yenna-yas: "D asxerwit kan i tesxerwidem." Bu kustim-nni ur s-yerri ara awal. Iruḥ ar texzant n Joseph K, yeldi-tt, hop, iddem-as iceṭṭiḍen-is. Joseph K yenna-yas: "Aw! Anwa i k-yennan tzemreḍ ad testuciḍ lqecc-iw?" Bu kustim yenna-yas: "Leḥwal-ik ikonfiski. Ma yekfu lprocès-inek, ad k-d-nerr iceṭṭiḍen-ik." Joseph K yenna-yas: "Ah, fehmeɣ tura. D aqeṣṣer kan i tettqeṣṣirem." Bu kustim yenna-yas: "Aqeṣṣer?" Joseph K yenna-yas: "Ih, ass-agi d l'anniversaire-iw. Waqila d lkulag-inu deg uxeddim i yebɣan ad qeṣṣren yid-i." Bu kustim ur s-yerri ara awal. Netta akked lkulag-ines qqimen di sin ar ṭṭabla di texxamt n Joseph, Ččan le petit déjeuner-ines. Joseph K yewhem. Ɛerqen-as lehdur. Yenna-yas: "Waqila ass-agi ṣebḥeɣ-d ɣef uwtul." Talit akka, kfan učči. Bu kustim ibedd, iruḥ ar texzant n Joseph K, issufeɣ-d akustim aberkan, yenna-yas: "Ilaq ad tqeɛɛdeḍ iman-ik cwiya uqbel ad k-nawi ar l'inspecteur." Selsen-as-t bessif, wwin-t ar l'appartement-nni i yellan tama n texxamt-is. D l'appartement n yiwet tmeṭṭut umi qqaren Fräulein Bürstner. Dinna i t-yettraǧu l'inspecteur. Yeqqim di lbiru n Massa Bürstner. Joseph K yenna-yas: "D acu akka txeddmem dagi? D taxxamt n Massa Bürstner. Ur tesɛim ara lderwa ad..." L'inspecteur-nni igzem-as awal, yenna-yas: "Joseph K!" Joseph K ikukra ciṭuḥ, yerra-yas: "Anɛam, anɛam." L'inspecteur yenna-yas: "Ahat twehmeḍ cwiya ɣef wayen i k-yeḍran ṣṣbeḥ-agi." Joseph K yenna-yas: "Ih, wehmeɣ. D acu kan..." L'inspecteur yenna-yas: "Acu, acu, kemmel awal." Joseph K yenna-yas: "Eh ben, mačči mliḥ mliḥ." L'inspecteur yenna-yas: "Mačči mliḥ mliḥ? Amek, c'est-à-dire?" Joseph K yenna-yas: "C'est-à-dire, a monsieur, zemreɣ ad qqimeɣ ɣef ukersi?" L'inspecteur yenna-yas: "Ala, ur tezmireḍ ara, kemmel awal." Joseph K yenna-yas: "Maɛlic, maɛlic, c'est-à-dire que ddunit-agi tessewham. Ɛaceɣ 30 iseggasen deg-s, uɣaleɣ wulfeɣ-tt cwiya. Mkul mi ara yeḍru wayen yessewhamen, ur tqelliqeɣ ara. Ibeɛda tadyant n wass-agi." L'inspecteur yenna-yas: "Ibeɛda tadyant n wass-agi." Joseph K yenna-yas: "Arǧu, arǧu, ur sseɛwaj ara awal-iw. Ur ḥsibeɣ ara tadyant-agi d aqeṣṣer." L'inspecteur yenna-yas: "Ih, mačči d aqeṣṣer. Tagi d tidet. Ur nettqeṣṣir ur qrib ur ɛli ḥal." Joseph K yenna-yas: "D acu kan, ur tqellqeɣ ara, axaṭer ẓriɣ belli ulac d acu xedmeɣ. Ittusemma tesbubbem-iyi ayen ur xdimeɣ ara." L'inspecteur yenna-yas: "Ulac d acu txedmeḍ? Asma, xas bru-yas i wawal-agi akken axir-ak. Di leṣlaḥ-ik i k-d-qqareɣ akka." Joseph K yezɛef, yenna-yas: "Di leɛnaya Rebbi, init-iyi-d d acu-ken." L'inspecteur yenna-yas: "Nekkni d ixeddamen n ddewla. D ayagi kan, ur izad ur yenqis." Joseph K yenna-yas: "Anta-tt ddewla-agi ma ɣur txeddmem? D anwa i yellan di tqacuct n lpuvar-agi?" L'inspecteur yenna-yas: "Ur neẓri ara. Zemreɣ kan ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, belli tettwaḥebseḍ. Ma d ayen nniḍen, wellah ma ẓriɣ tapyunt." Joseph K yenna-yas: "Barka ttmesxir! Sfehmet-iyi-d kullec tura!" L'inspecteur ur s-yerri ara awal. Joseph K yenna-yas: "Ihi imi akka, ad ḥesbeɣ tamsalt-agi tefra." L'inspecteur ur s-yerri ara awal, iggugem kan. Joseph K yenna-yas: "Tefra temsalt, ih neɣ ala?" L'inspecteur yenna-yas: "Ar ɣur-k teshel temsalt-agi? Ar ɣur-k ad tekfu kan akka? Ad k-d-iniɣ tidet, tamsalt-inek ur tefri ara. Lameɛna ur tqelliq ara. Tettwaḥebseḍ, d ayagi kan. Tura nezmer ad nemsefraq. Nekkni ad neṭṭef abrid-nneɣ, ma d keččini ad teṭṭfeḍ abrid-ik. Yak ur tettruḥuḍ ara s axeddim-ik ar lbanka? Aql-ak txedmeḍ areṭṭar." Joseph K yenna-yas: "Ih. Amek i teẓriḍ belli xeddmeɣ di lbanka yeɛni? Arǧu, arǧu. Xas ttwaḥebseɣ, zemreɣ ad ruḥeɣ s axeddim. D acu-t ugejdur-agi?" L'inspecteur yenna-yas: "Bien sûr tzemreḍ ad truḥeḍ s axeddim-ik. Ih, d ṣṣeḥ, tettwaḥebseḍ. D acu kan, tzemreḍ ad tkemmleḍ tudert-ik n yal ass. Anwa i k-ikksen?" Joseph K yenna-yas: "Ihi lḥebs-agi mačči d ayen iweɛren. Ishel maḍi." L'inspecteur yenna-yas: "Akken i k-yehwa semmi-yas, mačči d ccɣel-iw nekkini." Joseph K yenna-yas: "Imi tudert-iw ad tkemmel akkagi kif kif, am akken ulac d acu i yeḍran, axir ur yi-d-txebbreḍ ara yakk belli ttwaḥebseɣ." L'inspecteur yenna-yas: "Xedmeɣ kan lwajeb-iw." Joseph K yenna-yas: "Lwajeb-ik ur yesɛi yakk lmeɛna." L'inspecteur yenna-yas: "Yezmer lḥal. Yezmer lḥal yesɛa lmeɛna, yezmer lḥal ur yesɛi ara lmeɛna. Yal yiwen tamuɣli-s. Tura ur ṭegger ara lweqt. Ruḥ s axeddim-ik." Joseph K iruḥ s axeddim ar lbanka. Lameɛna ur yexdim ara akken iwata. Tceɣɣeb-it temsalt n ṣṣbeḥ-nni. Joseph K yesɛa tamdakkelt. Normalement, ass-agi ma yekfu lxedma, ad iruḥ ɣur-s, akken ixeddem yal ssmana. Lameɛna tikkelt-agi iqsed ad iruḥ qbala s axxam-is. Juste uqbel ad ikcem ar l'appartement-ines, imuger-d deg couloir taqeddact n lbaṭima umi qqaren Massa Gruber. Teffeɣ-d si texxamt n Massa Bürstner. Joseph K yenna-yas: "D acu akka txeddmeḍ di texxamt n Massa Bürstner?" Massa Gruber tenna-yas: "Ferseɣ-tt, rriɣ kullec s amkan-is." Joseph K yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, xedmeɣ-am aṭas n ccɣel ass-agi." Massa Gruber tenna-yas: "Amek? Ur fhimeɣ ara." Joseph K yenna-yas: "Ittusemma irgazen-nni i d-yusan ṣṣbeḥ-agi, usan-d ɣef lǧalt-iw, sxencewen akk ddunit." Massa Gruber tenna-yas: "Ur ttɣuluf ara, ulac akk fell-as." Joseph K yenna-yas: "Iḥeqqa, d acu i d ṛṛay-im ɣef wayen yeḍran ṣṣbeḥ-agi?" Massa Gruber tenna-yas: "Ur ttqelliq ara iman-ik ɣef temsalt-agi. Ih, d ṣṣeḥ, tettwaḥebseḍ. Mais ur k-ḥbisen ara akken ḥebbsen imakwaren. Amakwar, ma yettwaḥbes, d ayen n diri mliḥ mliḥ. Ma d keččini, mxalaf. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur fhimeɣ ara mliḥ tamsalt-agi-inek. D acu kan, ur yi-terri ara tmara ad tt-fehmeɣ. Ula d keččini ur k-terri ara tmara ad tt-tfehmeḍ." Joseph K yenna-yas: "Ur yi-terri ara tmara ad tt-fehmeɣ?" Massa Gruber tenna-yas: "Ur k-terri ara tmara. Anwa i k-iḥettmen?" Joseph K yessusem amecwar, yekcem di ttexmam. Massa Gruber tenna-yas: "Ur semɣar ara taluft. Ulac d acu ara tagadeḍ." Joseph K yenna-yas: "Ur ugadeɣ ara." Massa Gruber tenna-yas: "Cwi." Joseph K yenna-yas: "Iḥeqqa, acḥal ayagi ur walaɣ ara Massa Bürstner. Di l'appartement-ines i tella neɣ ala?" Massa Gruber terra-yas: "Ala, truḥ ar ssinima." Joseph K yenna-yas: "Maɛlic, akka ihi, ar umbeɛd." Joseph K akked Massa Bürstner myeḥmalen, d acu kan ur ttemselḥayen ara. Urɛad iqeddim ɣur-s. Limat-agi ur tt-ittwali ara yakk. Ad s-tiniḍ tɣab. Joseph K inuda fell-as, ur tt-yufi ara. Yura-yas tabrat, ur s-terri ara. Ɛeddan wussan uqbel ad d-yers lexbar belli tguǧ ar l'appartement nniḍen. Azekka-nni ṣṣbeḥ, sawlen-as i Joseph K bac ad as-fken la convocation. Fkan-as l'adresse. Nnan-as ilaq ad iruḥ ar dinna deg wass n lḥedd i d-ileḥḥun i wakken ad s-xedmen l'interrogatoire. Sya d asawen, ilaq ad iruḥ s amkan-agi kul lḥedd. Akken daɣen, ilaq ad yaweḍ di lawan. Ur ttṭulirin ara ar ṭṭar. D acu kan, ur s-nnin ara ɣef acḥal ssaɛa ilaq ad yili dinna. Ass n lḥedd, Joseph K yekker-d ṣṣbeḥ zik. Yelsa iceṭṭiḍen-is s tuffɣa leɛqel, ur yeswi ara même pas lqahwa. Iruḥ ɣef uḍar ar l'adresse-nni i s-d-fkan. Imi ur s-nnin ara ɣef acḥal ssaɛa ilaq ad yili dinna, yeqsed ad iruḥ ɣef 9. Yelḥeq s amkan-nni, yufa-d iman-is deg yiwet lḥuma. Imuqel akka d wakka, iwala kan les appartements iqdimen. Yeǧǧa-ten zzman, yerna ttemcabin irkelli. Lḥuma-agi zedɣen-tt igellilen. Joseph K yettwarwi. Inuda rebɛa teɣmar n lḥuma-agi, ur yufi ara axxam n ccreɛ. Ahat 100 tikkal i s-yeɛreq ubrid. Di taggara, yekcem ar yiwen n lbaṭima. Yuli ɣer nnaqila tis snat, ikemmel abrid-is deg yiwen ukulwaṛ yessuffuɣen ar berra. Yufa-d iman-is deg yiwen ufrag deg wayeg tturaren igerdan. Ad t-ttxezziren irkelli. Joseph K ihedder weḥd-s weḥd-s kan, yenna-yas: "Ayhuh! Sxenfren mliḥ fell-i. Lukan yiwwas ad d-uɣaleɣ s amkan-agi, ilaq ad d-awiɣ ḥlawat neɣ ad d-awiɣ aɛekkaz." Ikemmel abrid-is, yekcem ar yiwen n lbaṭima nniḍen. Yuli ɣer nnaqila tis xemsa. Yeṛwa anadi. Imir-nni, yettcerriw uksum-is mi d-immekta inisi-nni bu kustim-nni. Yenna-yas: "Ddewla am uɣur nxeddem nekkni, ur tettnadi ara wigad iḍelmen. D wigad iḍelmen i yettnadin fell-as. Akka i d lqanun." Deg yiwen ukulwaṛ, imuger yiwet tmeṭṭut la tessirid iceṭṭiḍen. Joseph K yenna-yas: "Suref-iyi, teẓriḍ anda yella?" Tegzem-as awal, tenna-yas: "Ih, ih, ruḥ ar texxamt-inna. Ṛwan araǧu deg-k. Attan d 10. Txedmeḍ ssaɛa n ureṭṭar. Ɣiwel, ɣiwel." Joseph K yekcem ar texxamt-nni. Yufa-d iman-is deg uxxam n ccreɛ. D aweṭṭuf. Ltribunal yeččur d lɣaci almi d ulamek. Nnefs deg-sen lsan ikustimen, nnefs wayeḍ lsan n'importe quoi. Kra deg-sen lsan apijama. Iwin tisumtiwin, ṭṭsen ɣef ikersiyen-nsen. D acu kan, ɣef idmaren-nsen, Ɛelqen rkuli lbaǧ. Ula d juge yeɛleq lbaǧ-agi ɣef idmaren-is. Juge yenna-yas: "105 dqayeq-agi i k-nettraǧu." Joseph K yenna-yas: "D la faute-nwen. Ur yi-d-tennim ara même pas ɣef acḥal ssaɛa ilaq ad iliɣ dagi." Lɣaci-nni ṭṭerḍqen d taḍsa. Paf, paf, paf! Juge yekkat tafḍist-is. Yenna-yas: "Susmet, susmet! Asmeɛ, tikkelt-agi nsemmeḥ-ak. Lameɛna tikkelt tayeḍ ma ur d-iwḍeḍ ara di lawan, ur k-nettsemmiḥ ara." Joseph K yenna-yas: "Awi-d kan mi lliɣ da. Tesɛiḍ zzher. Usiɣ-d kan bac akken ad ɛerḍeɣ ad fehmeɣ d acu-t uxeṣṣar-agi deg wayeg i teskecmem. Wamag..." Juge yeṭṭef lkaɣeḍ deg ufus-is, yenna-yas: "Bon, maɛlic, maɛlic. Ad nkumaṣi a sidi. Ɛla ḥsab n lkaɣeḍ-agi, keččini d amaṣut. Tettpanturiḍ leḥyuḍ et tout ça." Joseph K yenna-yas: "Nekk d amaṣut? Ttpanturiɣ leḥyuḍ? Ruḥ, ruḥ, ruḥ ad tekkseḍ tizit ɣef iman-ik. Ur lliɣ d amaṣut, ur qrib ur ɛli ḥal. Nekk d ccaf n lbanka ur k-ɛniɣ. D'abord, d acu-t ugejdur-agi? D acu-t ugejdur-agi? Ur ẓriɣ ara même pas d acu yi-wwin ad d-aseɣ ɣer dagi. Nniɣ-as kan ad d-ruḥeɣ bac akken ad fruɣ tamsalt-agi-inu une bonne fois pour toutes. Ziɣ mana ula d kunwi tettxerrifem kan fell-i. Axxam n ccṛeɛ-agi ur yesɛi ara yakk lmeɛna. Mačči d axxam n ccṛeɛ wagi, d lkuri." Teɣli-d fell-asen tsusmi. Lɣaci di ltribunal ur smeḥsisen ara. D axeṣṣar. Wa iruḥ leɛqel-is, wa yeṭṭes, wa yesxerxur. Ma d juge isuffeɣ allen-is ɣur-s, yewhem. Bac akken ad yerr iman-is zeɛma ur yewhim ara, yeldi attaftar i yellan zdat-s, isekcem udem-is deg-s, yerra iman-is zeɛma ad t-iqqar. Joseph K yenna-yas: "Fiḥel, fiḥel, ur steɛmal ara, faqeɣ-ak." Et hop, iddem-as attaftar-is. Yeldi-t, ziɣ d asxerbubec kan. Yenna-yas: "Ananana!" Irfed-it s igenni, yenna-yasen i lɣaci di ltribunal: "Twalam? D annect-agi i d lqanun-nsen. D lqanun iqaqaḥen." Joseph K yezzi ɣer juge, yenna-yas: "Ax ddeɛwessu n uttaftar-ik. Ur yesɛi ara yakk lmeɛna. Am keččini, am lqanun-ik, am imḍebbren i yellan nnig-k. Ur ugadeɣ ara les accusations-inek, ur ugadeɣ ara iqemqumen iṭebbiren fell-ak." Kan akka, yiwen uqcic di ltribunal yekker, iwet-as afus, ay yettɛeggiḍ: "Ayyuz, ayyuz, bravo!" Aqcic-nni yefka-yas afus i Joseph K ad ikemmel awal-is. Yenna-yas: "Tebɣam ad teẓrem lbaṭel i sɛeddan fell-i? 10 yam-ayagi, tlata yergazen kecmen s axxam-iw bac akken ad yi-xebbren belli ttwaḥebseɣ. Suffɣen-iyi bessif seg wusu. Ččan lmakla-inu, ukren-iyi iceṭṭiḍen-iw, sxenčwen akk taxxamt n tǧaret-iw. Ahat ɣelḍen deg urgaz ara ḥebsen. Ahat d amaṣut ur nexdim acemma n diri ara ḥebsen, am nekkini. Ahat ula d netta il est innocent." Yezzi ɣer juge, yenna-yas: "Inɛedden lprocès-agi, aql-iyi ruḥeɣ." Iruḥ ad iffeɣ, yuɣal iḥebs iman-is. Yenna-yas: "Uqbel ad ddigajiɣ syagi, sɛiɣ awal aneggaru." Yezzi ɣer ltribunal, ikemmel awal-is, yenna-yas: "Deffir lprocès-agi i yi-txedmem, tella yiwet n ddewla i yesɛan aṭas n lpouvoir akked idrimen. Tesɛa la police, iɛessasen, tesɛa les inspecteurs, les juges. Ahat ula d kunwi txeddmem ɣur-s. Tḥeqqeɣ belli tettwaxellṣem arkuli. Irkul yiwet yemma-tsen." Yezzi daɣen ar juge. Iwala tiɣemza-s i yiwen di ltribunal. Yenna-yas: "A, a, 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 faqeɣ-ak ay aɛeggun. D acu-t lmessage-agi i tebɣiḍ ad s-tefkeḍ s tuffra, a? Ur ttsetḥi ara. Ini-t-id zdat-neɣ arkuli. Ɣiwel. Après tout, medden merra deg uxxam-agi n ccṛeɛ d les complices-inek." Juge yenneḥcam. Yuɣal d azeggaɣ am tṭumaṭict. Yekker, iger aẓeṭṭa sdeffir ukersi-ines. Joseph K yenna-yas: "Yaxi ṭṭnah, yaxi. Fehmeɣ kullec tura. Ddewla-nwen tesɛa ḥaca yiwen n lmerɣub. Tebɣa ad teḥbes widak ur nexdim acemma n diri. D ayagi kan." Joseph K iruḥ ad iffeɣ. Juge yenna-yas: "Arǧu, arǧu. Uqbel ad teffɣeḍ, ula d nekkini ad k-d-iniɣ awal-iw aneggaru. Lukan tqebleḍ ad txedmeḍ l'interrogatoire ass-agi, ahat neldi-ak kra n tewwura ara isehlen abrid-ik ar zdat. Lameɛna tura ifat lḥal." Joseph K yenna-yas: "Inɛedden l'interrogatoire-inek." Yeffeɣ seg uxxam n ccṛeɛ, iṣubb skali s tazzla. Yerɣa ufad-is. Joseph K yerwa araǧu bac akken ad s-d-ssiwlen daɣen. Yurǧa yiwwas, yurǧa umayan, 3 yyam, ur s-fkin ara la convocation tis snat. Ass n lḥedd, yeqsed ad yuɣal s axxam n ccṛeɛ mebla ma fkan-as la convocation. Mi yelḥeq, yufa-t yexla, ḥaca tameṭṭut-nni yessiriden iceṭṭiḍen am tikkelt-nni iɛeddan. Nettat akked urgaz-is d iqeddacen ixeddmen deg uxxam n ccṛeɛ. Tenna-yas ulac timlilit ass-agi. Joseph K yenna-yas: "Aw, ayɣer?" Taqeddact tenna-yas: "Akken." Joseph K yenna-yas: "Ṣafi txeddmeḍ dagi kemmini?" Taqeddact tenna-yas: "Ih, ssirideɣ iceṭṭiḍen n wigad ixeddmen deg uxxam-agi n ccṛeɛ. Ma d argaz-iw yettɛassa tawwurt. Ɛemden-aneɣ nezdeɣ dagi." Joseph K yenna-yas: "Ah bon? Ini-yi-d, zemreɣ ad ɣreɣ tiktabin-agi i yellan sufella uɣalad n juge?" Taqeddact tenna-yas: "Ih, xdem akken i k-yehwa." Joseph K iddem yiwet si tektabin-nni. Imerka fell-as taktabt n lqanun. Yeldi-tt, yebda ad tt-iqqar. Macahu, telmcahu, tamacahut-iw ad telhu, ad wen-tehwu, u ad teɣzif amzun d asaru. D acu-t uxeṣṣar-agi? Ziɣ d wagi i d lqanun. Ṣaḥ ya Rebbi, ṣaḥa! Joseph K yeɛǧeb-as i tqeddact-nni. Tenna-yas: "Yella wayen umi zemreɣ ad k-xedmeɣ i wakken ad k-ɛawneɣ?" Joseph K yenna-yas: "Ur cukkeɣ ara. Tessneḍ kan ixeddamen ur nesɛi ara aṭas n lpuvwar. Nekkini ḥwaǧeɣ win yesɛan tamusni akked iqemqumen." Taqeddact tenna-yas: "Tɣelḍeḍ a winnat. Xas zewǧeɣ déjà, juge yeɛceq deg-i. Yezga yettazzal deffir-i." Joseph K yenna-yas: "Ihi tesɛiḍ l'influence ɣur-s?" Taqeddact tenna-yas: "Ih. A Joseph, ɛeǧbent-iyi mliḥ wallen-ik ay uzyin." Tqerreb ɣur-s i wakken ad tessuden-it. Dɣa, nnig-nsen iḍher-asen-d yiwen uxeddam n ccṛeɛ umi qqaren Berthold. Ixdem-as akkagi i tqeddact-nni: "Psst! Arwaḥ ar da! Inaced-ikem-id juge." Taqeddact-nni tenna-yas i Joseph K: "Semmeḥ-iyi, ilaq ad ruḥeɣ." Tuzzel ar escalier-nni i yettawin ar nnaqila tis snat n uxxam n ccṛeɛ. Dinna, hop, iddem-itt Berthold deg iɣallen-is, ibubb-itt uksawen. Yeldi yiwet tewwurt, kecmen. Joseph K yenna-yas: "D acu-t ugejdur-agi?" Iḍfer-iten uksawen. Just uqbel ad ikcem ar texxamt-nni, yesla i ṣṣut n yiwen i d-yettalin escalier. Joseph K yezzi ɣur-s, yenna-yas: "D keččini i d aɛessas n uxxam-agi n ccṛeɛ?" Aɛessas yenna-yas: "Ih, d nekkini i d aɛessas." "Ɛeqleɣ-k keččini. Mačči d kečč i d-yusan ssmana iɛeddan bac akka ad teddifandiḍ iman-ik? Isem-ik Joseph K, neɣ akka?" Joseph K yenna-yas: "Ih, d nekkini i d Joseph K." Aɛessas yenna-yas: "Mreḥba yis-k." Yefka-yas afus-is, yenna-yas: "Ulac timlilit ass-agi." Joseph K yenna-yas: "Ih, ẓriɣ, tenna-yi-d tmeṭṭut-ik. Ma tettnadiḍ fell-as, d yiwen uxeddam n ccṛeɛ i tt-iwwin ar juge." Aɛessas yenna-yas: "Daɣen? Wellah, d lmeḥna. Ah ya Rebbi, ah ya Rebbi. Terwa aserwet deg yirgazen. Teggan akked ixeddamen merra n uxxam-agi n ccṛeɛ. Lameɛna, ulac d acu zemreɣ ad xedmeɣ. Terra-yi tmara ɣur-sen. Iḥettem-iyi lḥal ad bruɣ i yimeẓẓuɣen-iw, neɣ mulac ad yi-sṭixren. Lukan d lebɣi, ad ten-massakreɣ irkulli, ibeɛda mmi-s n leḥram n Berthold." Joseph K yenna-yas: "Ulac tifrat nniḍen?" Aɛessas yenna-yas: "Ur cukkeɣ ara." Joseph K yenna-yas: "I nettat, ur teḍlim ara? Mačči d la faute-is ula d nettat?" Aɛessas yenna-yas: "Bien sûr teḍlem. D la faute-is kter n wiyaḍ. Lameɛna teffeɣ-iyi afus. Ulac d acu zemreɣ ad s-xedmeɣ. Terwi tberwi, igguma ad d-iḍher ixef-is." Joseph K yenna-yas: "Tqeḍɛeḍ layas ihi. Akken ttwaliɣ ulac akk tifrat." Aɛessas yenna-yas: "I keččini, ur tezmireḍ ara ad yi-d-terreḍ ttaṛ-iw?" Joseph K yenna-yas: "Nekkini?" Aɛessas yenna-yas: "Ih, lukan ad tesseɣliḍ deg-s, ḥbek, ḥbek, ad tesxentreḍ ddeɛwessu n Berthold-agi, ad yuɣal ad yeḥbes ticmatin-is." Joseph K yenna-yas: "Ayɣer nekkini?" Aɛessas yenna-yas: "Xaṭer keččini d l'accusé." Joseph K yenna-yas: "Ih, af annect-agi swaswa ur ilaq ara ad t-wteɣ. Izmer lḥal ad d-yerr ttaṛ-is. Ur bɣiɣ ara ad issexṣer apṛusi-inu, ad izuzer fell-i lekteb i juge. Malgré akk annect-agi, yezmer lḥal ad t-ṭabasiɣ quand même." Aɛessas yenna-yas: "Tanemmirt a Joseph K. Lxir-ik d ameqqran." Joseph K yenna-yas: "Lameɛna mačči kan d netta i yuklalen tiyita. Uklalen tiyita akken ma llan." Aɛessas yenna-yas: Aha kan. Iḥeqqa a Joseph K, ad tedduḍ yid-i ɣer libiru? Joseph K yenna-yas: D acu ara xedmeɣ di libiru nekkini? Aɛessas yenna-yas: Ahat ad d-tafeḍ les informations ara k-iɛawnen di lprocès-inek. Joseph K yenna-yas: Ih, tesɛiḍ lḥeqq, ad dduɣ. Kecmen ar libiru i yellan dinna qila tis snat. Ufan ajerrid n yirgazen ixeddmen la chaîne zdat yiwet tewwurt. Aɛessas yenna-yas i Joseph K: Wigad-agi d les accusés. Joseph K yenna-yas: Ah bon, ihi d atmaten-iw. Iqerreb ar yiwen deg-sen, yenna-yas: Suref-iyi a mass, d acu akka tettraǧuḍ dagi? Argaz-nni ɛerqen-as lehdur. Igguma ad s-d-yali wawal. Imuqel akka d wakka ar wiyaḍ i yettraǧun yid-s bac akka ad t-ɛawnen, lameɛna ur t-ɛawnen ara. Iban d win yesɛan lhiba di tudert-is n yal ass. Lameɛna deg uxxam n ccṛeɛ, yebra i yimeẓẓuɣen-is. Yuɣal d izimer. Aɛessas yenna-yas: Ur ttaggad. Argaz-agi yebɣa kan ad iẓer d acu akka tettraǧuḍ di la chaîne. Argaz-nni yenna-yas: Aql-i ad ttṛaǧuɣ, aql-i ad ttṛaǧuɣ kan, d aya. Joseph K yenna-yas: Ad k-neqqar d acu akka tettraǧuḍ. Argaz-nni yenna-yas: Aggur iɛeddan, déposiɣ kra les requêtes. Tura aql-i ad ttṛaǧuɣ tiririt. Joseph K yenna-yas: Akken ttwaliɣ tessufriḍ iman-ik d ayen kan. Argaz-nni yenna-yas: Ṣafik ar ɣur-k ur ilaq ara. Joseph K yenna-yas: Ih, tesseɣliḍ adrar fell-ak mebla sebba. Muqel-iyi nekkini. Sḍelmen-iyi ula d nekkini. Lameɛna ur ceggɛeɣ ara les requêtes. Ur xdimeɣ acemma. Argaz-nni yenna-yas: Ah, d ccɣel-ik a winnat. Joseph K yenna-yas: Waqila ur yi-tumneḍ ara mi k-qqareɣ belli sḍelmen-iyi. Argaz-nni yenna-yas: Aha wala, umneɣ-k. Lameɛna iban deg wudem-is belli yeskiddib. Joseph K tendeḥ deg-s tmest. Iṭṭef-it di tmexnaqt, yenna-yas: Ur yi-tumneḍ ara, ah? Ur yi-tumneḍ ara? Argaz-nni yettsuɣu: Hey! Oh! Abbuh! Abbuh! Joseph K iserreḥ-as, iruḥ. Aɛessas-nni iḍfer-it. Joseph K yenna-yas: Ɛyiɣ seg umkan-agi. Bɣiɣ ad ffɣeɣ. Fecleɣ. Kan akka, iṭṭef-it buneggaf. Ay yettneffis s tuffɣa leɛqel, ay yettexcawat, ittezzi leɛqel-is. Qrib yefsix. Aɛessas yenna-yas: D ayen meɣɣur nekcem. Mazal ur twalaḍ ara kullec. Joseph K yenna-yas: Ur cleɣ ara. Bɣiɣ ad ffɣeɣ. Anda tella tewwurt n tuffɣa? Aɛessas yenna-yas: Aw, ɛerqen-ak iberdan. Libiru-yagi sɛan kan yiwen ukulwaṛ. Ḍfer-it almi tufiḍ iman-ik di naqila tis snat n tribunal. Sina tessneḍ abrid i yettawin ar berra. Joseph K yenna-yas: Ala, ddu yid-i, ddu yid-i. Aɛessas yenna-yas: Ur ttɛeggiḍ ara, ah! Ma tebɣiḍ ad dduɣ yid-k, ilaq qbel ad kfuɣ ccɣel-iw. Joseph K yenna-yas: Ala! Ala! Ur zmireɣ ara ad rǧuɣ! Tesla-yas yiwet txeddamt, tiwi-yas-d akersi. Tenna-yas: Ax, ax ad teqqimeḍ. Joseph K yeqqim. Tenna-yas: Aql-ak tettxeccawateḍ. Ur tqelliq ara. Medden rkulli tettaṭṭaf-iten lxelɛa tikkelt tamezwarut ma d-asen ar dagi. Yak d tikkelt tamezwarut i d-tusiḍ, neɣ ala? Ssebba d iṭij i yettḥazen ssqef. Diri-tt lhawa dagi, yerna d aɣamac. Ad twehmeḍ d acu ten-yewwin ad bnun libiru deg umḍiq am agi. Imezdaɣ n lbaṭima-agi ttafsaren iceṭṭiḍen-nsen di libiru-nneɣ, xaṭer yeḥma mliḥ lḥal dagi. Lameɛna ad tuɣaleḍ ad twulfeḍ. Ma d-taseḍ tikkelt tis snat akked tikkelt tis tlata, ad tnefseḍ normal. Twalaḍ? Aql-ak yuɣal-ak déjà cwiya n lǧehd. Lameɛna ur s-d-yuɣal ara lǧehd. Ay yettnegif kter, ur yettɛeṭṭil ara ad yefsex. Yeɛreḍ ad yekker i wakken ad iruḥ, paf, yuɣal yeɣli ɣef ukersi. Taxeddamt-nni tenna-yas: "Ad k-awiɣ ɣer l'infirmerie." Joseph K yenna-yas: "Ah, wala! Awi-yi ɣer berra! Ɣer berra!" Tallit akka, iḍher-asen uxeddam wayeḍ. Yenna-yas: "Waqila argaz-agi ilaq ad iffeɣ ɣer berra. Ur s-izmir ara i lhawa n dagi. Lukan ad t-tawiḍ ɣer l'infirmerie, ur iḥellu ara." Joseph K yemmut si lferḥ, yenna-yas: "Ih, ih, swaswa. Yuɣal-iyi-d ciṭṭaḥ lǧehd tura. D acu kan kkawen ifadden-iw. Ḥwaǧeɣ win ara yi-iɛawnen. Joseph K yerfed afus-is bac akka ad t-iɛawen urgaz-nni ad ikker. Lameɛna ur t-iɛawen ara. Argaz-nni iṭṭerḍeq d taḍsa. Yenna-yas i tmeṭṭut-nni: "Twalaḍ, d nekkini i yesɛan lḥeqq." Joseph K yenna-yas: "D acu-k keččini?" Netta yenna-yas: "Nekk d l'officier de renseignement n uxxam n ccṛeɛ. D nekkini i yettaken les renseignements i les accusés. Seqsi-yi-d ayen i k-yehwan deg wayen yeɛnan apṛusi-inek, ad k-d-fkeɣ tiririt." Taxeddamt-nni tenna-yas: "Twalaḍ akustim-ines? Ḥaca netta i yettlusun akustim dagi. Ixeddamen wiyaḍ ur ttlusun ara ikustimen. Nekkni s ixeddamen n libiru-agi, ur nettbeddil ara même pas iceṭṭiḍen-nneɣ. Yecqa-yaneɣ. Nesɛedday akk lweqt-nneɣ di libiru-agi. Luktra deg-neɣ, ula d taguni dagi i neggan." Joseph K yuɣal-as-d lehlak-nni. Tura ad d-ittemɛuqu, yebɣa ad d-yerr. Yettḥussu iman-is am akken di lbabur i yella. Yenna-yasen: "Di leɛnaya Rebbi, suffɣet-iyi syagi!" Taxeddamt-nni tenna-yas: "Ɛli, kker ay ageswaḥ." Nettat akked l'officier de renseignement ɛawnent ad yeffeɣ. Mi leḥqen ar berra, Joseph K yenna-yasen: "Tanemmirt-nwen. Lxir-nwen d ameqqran." Taxeddamt-nni akked l'officier de renseignement ttneffisen s tuffɣa leɛqel. Joseph K yerra-d s lexbar belli akken i t-issehlak lhawa n libiru, i ten-issehlak nitni lhawa n berra. Uɣalen kecmen s lemɣawla ɣer lbaṭima. Ɛeddan kra n wussan. Joseph K yekfa ccɣel-is di lbanka. Ileḥḥu deg kulwar i wakken ad iffeɣ. Dɣa yesla i ṣṣut n yiwen ittnazaɛen. Yekka-d seg yiwen uplakar. Yeldi aplakar, yufa-d sin irgazen. Ayhuh! Ziɣ mačči d sin irgazen menwala. D les policiers-nni i t-iḥebsen ass-nni amezwaru. Qqimen ɣef rebɛa iḍarren. Deffir-sen, ad ten-ikkat yiwen urgaz s umrar. Joseph K yenna-yas: "D acu-tt ssiɛqa-agi?" Yiwen deg-sen yenna-yas: "D la faute-ik! Ad ɣ-ikkat s umrar xaṭer tcetkaḍ fell-aneɣ i juge." Joseph K yenna-yas: "Ur cetkaɣ ara fell-awen, nniɣ-as kan tidet." Yiwen deg-sen yenna-yas: "Ilaq ad ɣ-tfehmeḍ, drus i ɣ-ttxelliṣen. Nekkini sɛiɣ tameṭṭut akked sin igerdan. Ma d lkulag-inu yebɣa ad izweǧ. Mebla tukerḍa, d lmuḥal ad ɛekceɣ tawacult-iw. Ur tettqidi ara ccehriya-inu. Ɣef annect-agi i d-ukreɣ llebsa-inek." Joseph K yettlummu iman-is, yenna-yas: "Ur bniɣ ara yakk a wen-teḍru akkagi. Wamma ur s-qqareɣ ara." Hak, hak! Argaz-nni ad ten-ikkat s umrar, yenna-yas: "Ur sen-ttak ara awal. Uklalen la punition-agi." Yiwen seg yergazen-nni yettwawten, yenna-yas: "Lukan mačči d keččini, ahat fkan-aneɣ déjà la promotion. Tili mačči d nekkni i yettwawten, d nekkni i yekkaten wiyaḍ s umrar. Ma d tura, tekfa la carrière-nneɣ. Annect-agi akk d la faute-ik." Argaz-nni i ten-ikkaten, yenna-yasen: "Susmet! Kkset iceṭṭiḍen-nwen! Tura!" Joseph K yenna-yas: "Di leɛnayet-ik ḥbes. Lukan ad tḥebseḍ, ad k-d-fkeɣ tajɛelt." Argaz-nni yenna-yas: "Fell-i ad tesɛeddiḍ. Faqeɣ i leɛɛeb-ik. Umbeɛd ad tcetkiḍ fell-i ula d nekk." Joseph K yenna-yas: "Ala, ssixef n yemma ur ttcetkiɣ ara fell-ak. Ttxil-k, amen-iyi." Dɣa yesla i ṣṣut n yiwen uxeddam ileḥḥun deg ukulwaṛ, ad d-ittqerrib ɣur-sen. Joseph K yenna-yasen: "Susmet dqiqa." Sin ɣer-s iɣleq tawwurt uplakar. Mi d-ilḥeq ɣur-s, axeddam-nni yenna-yas: "Azul ay amɛellem, d acu-t ṣṣut-agi?" Joseph K yenna-yas: "Kkes aɣbel, waqila d aqjun iseglafen di berra. Uɣal ar lxedma-inek." Joseph K yenɣa iman-is s ulummu. Lukan tella lḥaǧa i yezmer ad yexdem i wakken ad ten-id-isellek, ahat ixdem-itt. Lameɛna tekka-d nnig iɣil-is. Yeǧǧa tawwurt uplakar teɣleq, iruḥ s axxam-is. Azekka-nni, lipulisi-nni zgan gar wallen-is. Yezga yettruḥu leɛqel-is, yettmektay-iten-id. Iɛeṭṭel bac akka ad yekfu axeddim-is. Yeffeɣ si lbiru, iɛedda s akulwaṛ-nni. Ur yezmir ara ad iṭṭef iman-is. Yeldi aplakar, yufa kullec swaswa akken i t-yeǧǧa leɛca-nni. Argaz-nni mazal yekkat sin lipulisi-nni s umrar. Akken kan yeldi tawwurt uplakar, ad ttsuɣun: "Abbuh! Abbuh!" Paf! Joseph K yeɣleq tawwurt s tuffɣa leɛqel. Tendeh deg-s tmest. Qrib i s-d-ɣlin imeṭṭawen. Iruḥ ar iqeddacen n lbanka, yenna-yasen: "Di leɛnaya Rebbi, ferset aplakar-inna, yexmej!" Nnan-as: "Azekka ad t-nefres." Joseph K yeqbel. Yeffeɣ seg uxeddim s wurfan. Ɛemmi-s Karl yewhem mi s-yenna Joseph ɣef uprusi-ines. Yenna-yas: "Ihi! Seg wul-ik i d-teqqareḍ akka? Neɣ s tteqṣir kan i t-id-tenniḍ?" Joseph K ur s-yerri ara awal. Karl yenna-yas: "Ananana! Iruḥ leɛqel-ik waqila? Ad k-qqareɣ d tidet i k-d-nniɣ neɣ ala?" Joseph K yenna-yas: "Ih, d tidet i k-d-nniɣ." Karl yenna-yas: "Aprusi n ṣṣeḥ, deg uxxam n ccreɛ?" Joseph K yenna-yas: "Ih." Karl yenna-yas: "Iban d acu akka txeddmeḍ dagi? Win yesɛan aprusi, normalement ur yestufa ara. Aql-ak ad tettferriṭeḍ di lprusi-inek." Joseph K yenna-yas: "Ur ttɣuluf ara. Skud ur yetteffeɣ ara leɛqel, ad tuɣal ad tefru temsalt-iw." Karl yenna-yas: "Joseph! Waqila tḥesbeḍ aprusi-agi d aqeṣṣer. Tebɣiḍ ad tḍeggreḍ iman-ik di tesraft. Tebɣiḍ ad tesseɣliḍ ddel ɣef twacult-ik. Zik nettzuxxu yis-k. Tuɣaleḍ tesxnunseḍ-aneɣ. D acu txedmeḍ ɛni? D taxazabit? D ayen yeɛnan axeddim-ik di lbanka?" Joseph K yenna-yas: "Aha, ulac d acu n diri i xedmeɣ." Karl yenna-yas: "D taluft a Joseph, d taluft. Ilaq ad tedduḍ yid-i ɣer taddart. Ad nessewjed la défense-inek dinna." Joseph K yenna-yas: "Xaṭi, ur ttedduɣ ara yid-k ar taddart. Ad d-lhiɣ di lprusi-inu dagi di temdint." Karl yenna-yas: "Ṣaḥḥa. Lameɛna tura ilaq ad tedduḍ yid-i s axxam n Mass Huld. Ulac akkin, ulac akka." Joseph K yenna-yas: "D anwa-t Mass Huld-agi?" Karl yenna-yas: "D avugaṭu, yerna d ameddakel-iw. Iyyaɣ, iyyaɣ, rfed iɣsan-ik." Deg ubrid, Joseph K yeḥka-yas kullec i ɛemmi-s Karl. Joseph K ur yezmir ara yakk ad ikkes aprusi-ines si lbal-is. Yezga gar wallen-is. Yuɣal yenna-yas ilaq ad yaru arapur ara iceggeɛ s axxam n ccreɛ. Deg urapur-agi, ad isbeggen belli ulac d acu yexdem, belli yella innocent. Imi ur yeẓri ara les chefs d'accusation, ur yeẓri ara d acu ara yekkes, d acu ara yernu. Ihi yeqsed ad sen-issefhem kullec ɣef tudert-is, seg wass n tlalit-is almi d tura. Tira n urapur-agi d yiwen n ccɣel ur nettfuku ara. Ad s-tiniḍ ad ikemmel i lebda. Ma d avukaṭu-nni mukkud ittemlili, ur t-ittɛawan ara yakk. Ur s-ittak ara même pas isteqsiyen ɣef uprusi-ines. Mkul mi ara mlilen bac akka ad swejden la défense-nsen, swa yettkettir awal mebla lmeɛna, swa yettɣimi kan s tsusmi, yettalɛab s iḍuḍan-is. Tikwal ma s-yini Joseph K belli aprusi-ines ur yettavansi ara, Mass Huld iqqar-as: "Ur k-itteffeɣ ara leɛqel a mmi. Ilaq ad tṣebreḍ. Aprusi yettaṭṭaf aṭas n lweqt. Winna-inek, melmi kan i yebda." Yiwwas di lbiru n Mass Huld, Joseph K yenna-yas: "Kenwi s ivugaṭuten, ur cukkeɣ ara tzemrem ad yi-tɛiwnem. Ur teṣliḥem ara yakk." Mass Huld yenna-yas: "Xaṭi a sidi, tɣelḍeḍ a Joseph. Qrib ad kfuɣ la requête tamezwarut. Ur ttɛeṭṭileɣ ara ad tt-ceggɛeɣ. D acu kan tikwal, les juges ur tt-qqaren ara yakk." Joseph K yenna-yas: "Ur tt-qqaren ara? Amek, c'est-à-dire?" Mass Huld yenna-yas: "Tikwal ma s-tceggɛeḍ la requête tamezwarut i juge, ur tt-iqqar ara. Ad tt-yerr deg walbeɛḍ imukan di lbiru-ines, ad ittu amkan-nni anga tt-isers, ad yuɣal ad tt-isruḥ." Joseph K yenna-yas: "Aw, mais c'est pas possible. Les juges-agi ttferriṭen di lwajeb-nsen." Mass Huld yenna-yas: D acu ara k-iniɣ? Akka i d le système. Ɣef annect-agi ilaq ad nceggeɛ aṭas les requêtes. Joseph K yenna-yas: Ur yi-d-qqar ara. Mass Uld yenna-yas: Ih, ma yella tessewhem-ik tagi, ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Nekkni s ibugaṭuten nettwaḥqer deg uxxam n ccṛeɛ. Normalement ur nesɛi ara même pas le droit ad ndifandi ikelyan-nneɣ. Lameɛna ttɛemmiden-aneɣ xaṭer nettak-asen tijɛal. Ur nesɛi ara yakk la reconnaissance officielle. Tawwurt n texxamt ibugaṭuten deg uxxam n ccṛeɛ d tamecṭiṭuḥt. Bac akka ad tkecmeḍ ar daxel, ilaq ad tmurdeḍ ɣef rebɛa iḍarren. Xedmen annect-agi s ttɛemada. Bɣan ad aɣ-snegren i wakken les accusés ad d-afen iman-nsen weḥd-sen zdat n juge. Bɣan les accusés ad difandin iman-nsen mebla ibugaṭuten. Joseph K yenna-yas: Ayhu! Ṣafik ur ṣelḥen ara ibugaṭuten. Imi ur zmiren ara ad difandin ikelyan-nsen, ṣafik ulac lfayda deg-sen. Mass Uld yenna-yas: Xaṭi! Nekkni s ibugaṭuten nesɛa azal ameqqran, imi nesɛa tamusni. Zemreɣ ad k-ɛawneɣ mliḥ di lprocès-inek. Nekkni sɛiɣ lpisṭun, ɣur-k ad tǧeɛleḍ. Ḥewwes akken i k-yehwa, ur tettafeḍ abugaṭu i yesɛan kter n tmusni akked les juges am nekkini. Tallit akka, Joseph yeqqim kan isusem. Mass Uld yenna-yas: Ad k-weṣṣiɣ a Joseph. Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ d acu-t uɣbel-inek? Keččini tebɣiḍ ad tseggmeḍ le système. Keččini tebɣiḍ la justice. Wigad yebɣan ad beddlen système-agi, ɣaben arkulli, ur d-ǧǧin ara ula d later. Ulac wi yeẓran anga ruḥen, ma mmuten neɣ ddren. Ma tebɣiḍ ad tidireḍ, bru i yimezzuɣen-ik, tessusmeḍ. Aggur-agi ur yemlal ara Joseph K akked Mass Uld. Yeqsed ad idifendi iman-is mebla abugaṭu. Tura ad yefk akk lweqt-is i lprocès-ines. Seg imir-nni, ad yexdem ayen umi yezmer, ad yeṭṭef akk iberdan, ad yeldi akk tiwwura. Lameɛna abrid i yettawin ar tlelli yeččur d isennanen. Ilaq ad iḥader mliḥ iman-is. Yuɣal iderwec ɣef uprocès-ines. Istehzay deg uxeddim-is. Yerra axeddim-is di ṭṭerf bac akken ad issewjed rapur-nni ara iceggeɛ s axxam n ccṛeɛ. Ass kamel yettheggi rapur-agi mebla ḥbas, ama deg uxeddim, ama deg uxxam. Ma iwulem, ad d-yawi lkunji i wakken ad yerr ddehn-is kan s rapur-ines. Yuɣal ur yettemlili ara akked ikelyanen-is di lbanka. Yettferriṭ di lwajeb-is. D acu kan, yiwwas imlal akked yiwen ukelyan. Mi tekfa temlilit, akelyan-nni yenna-yas: "Iḥeqqa, sliɣ ɣef uprocès-inek." Joseph K yenna-yas: "Ur yi-d-qqar ara." Akelyan yenna-yas: "Sixef a Rebbi, yerna bɣiɣ ad k-ɛawneɣ." Yella yiwen ufennan qqaren-as Titorelli. D netta i ipenturin les tableaux di lbiru-inu. Ula d netta d axeddam n ccṛeɛ. D netta i ixeddmen les portraits i les juges. Ma ten-ittpenturi, ḥekkun-as ɣef les procès-nsen. Lukan lliɣ deg umkan-ik, ad ruḥeɣ tura s axxam-is. Lameɛna ttḥadar iman-ik seg-s. D akeddab yerna d bu tiddas. Joseph K yeddem l'adresse-nni, yenna-yas tanemmirt. Akken kan yekfa lxedma, iruḥ ar l'adresse-nni i s-yefka ukelyan-nni. D lbaṭima aqdim, yeǧǧa-t zzman. Yekcem ar daxel, yuli skali. Yeḍyeq mliḥ skali-nni, yerna ulac ṭṭwiqan. Diri-t lhawa. Ma yettali tiseddarin, yettneggif s tuffɣa leɛqel. Isguḥu, ineqmaḍ deg-s nnefs. Imuger rebɛa teḥdayin di skali. Ad ttṛaǧunt sdat tewwurt n yiwen l'appartement. Yiwet deg-sent tesɛa taɛrurt. Yenna-yasent: "Teẓramt anda yella l'appartement n Titorelli?" M teɛrurt tenna-yas: "Ih, d acu tebɣiḍ ɣur-s?" Joseph K yenna-yas: "Bɣiɣ yexdem apurṭri-inu." M teɛrurt tewhem, tenna-yas: "Apurṭri-inek?" Dɣa Titorelli yeldi-d tawwurt. Akken kan i tt-id-yeldi, rebɛa teḥdayin-nni neṭwent fell-as. Titorelli ad sent-yeqqar: "Ala, ala, ur keččmemt ara! Ṭixremt syagi, allez, allez!" Yezzi ɣer Joseph K, yenna-yas: "Kcem a monsieur, kcem, kcem! Ɣiwel bac akken ad ɣelqeɣ tawwurt fell-asent." Joseph K yekcem s lɛejlan. Paf! Titorelli yeɣleq tawwurt ɣef tlawin-nni, isekkeṛ-itt s tsarut. Joseph K yenna-yas: "Pa, pa, pa, pa! Rɣant fell-ak teḥdayin-agi." Titorelli yenna-yas: "Susem kan! Neṭḍent deg-i am teslufin." Yiwet tikkelt, xedmeɣ-as apurṭri i yiwet deg-sent. Yiwet tikkelt kan. D acu i yi-wwin? D acu i yi-wwin? Azekka-nni, mi kecmeɣ ɣer texxamt-iw, ufiɣ-tt teččur d lxalat. Ẓẓlent ɣef umeṭraḥ-iw, ffrent ddaw umeṭraḥ-iw, di texzant-iw. Sked amkan ur ṭṭifent ara. Uɣalent-iyi am tɣerdayin. Akken kan yekfa awal-is, taḥdayt teffeɣ-d seg uplakar, la tettsuɣu: Titurali, Titurali, ɛecqeɣ deg-k a Titurali. Titurali yenna-yas: Oh, merde à la fin, tixremt-iyi. Iḍegger-itt ar berra. Yenna-yas: Ur fhimeɣ ara yakk d acu bɣant ɣur-i tlawin-agi. Ad twehmeḍ, ad tcakkeḍ, neɣ ad teffɣeḍ iberdan. Tiens, ussan ɛeddan, lliɣ ṭṭseɣ deg wusu. Dɣa kan akka, di ttnaṣfa n yiḍ, ttḥussuɣ askikiḍ deg uḍar-iw. Ziɣ d yiwet deg-sent. Ah ya Rebbi, ah ya Rebbi, ṣerwant-iyi lḥif. Kul ass ttambiṭint-iyi ma ttpanturiɣ. Lukan mačči d axxam n ccṛeɛ i d-yefkan tanezduɣt-agi baṭel, ahat aṭas ayagi segmi guǧǧeɣ. Ini-yi-d ihi, d acu k-id-yewwin ɣur-i ass-agi? Joseph K. yenna-yas: Iweṣṣa-yi-d yiwen ad d-aseɣ ɣur-k. Titurali yenna-yas: Bac akken ad taɣeḍ aṭablu, neɣ i wakken ad k-xedmeɣ apurṭri-inek? Joseph K. yenna-yas: Eh, bac akka ak-d-hedreɣ ɣef uprusi-inu. Titurali yenna-yas: Aprusi-inek. Joseph K. yenna-yas: Ih. Iwala apurṭri n yiwen n jjuj di texxamt n Titurali. Yeɛqel-it. Waqila d jjuj-ines. Yenna-yas: A Titurali, ini-yi-d, winna d ljuj? Titurali yenna-yas: Ih, lameɛna werɛad kfiɣ apurṭri-ines. Joseph K. yenna-yas: Isem-is? Titurali yenna-yas: Ur zmireɣ ara ad k-t-id-iniɣ. Joseph K. yekmez tamelɣiɣt-is, yenna-yas: Af akken sliɣ, tesɛiḍ aṭas n l'influence ɣef ixeddamen deg uxxam n ccṛeɛ. Ineɣ akka? Titurali yenna-yas: Ur dewwir ara deg wawal. Iban tusiḍ-d ɣur-i i wakken ad k-d-sfehmeɣ ayen akk ẓriɣ ɣef uxxam n ccṛeɛ. Joseph K. yenna-yas: Semmeḥ-iyi, nniɣ-as kan. Titurali igzem-as awal, yenna-yas: Ih, sɛiɣ aṭas n l'influence fell-asen. Xas s wudem unṣib ur lliɣ ara d aɛeggal n uxxam-agi n ccṛeɛ. S ttawil, s ttawil! Aql-ak ad tettneffiseḍ s tuffɣa leɛqel, yerna teccef-ik-id tidi. Kkes lvista-inek. D ṣṣeḥ, Joseph K. iruḥ-as nnefs di texxamt n Titurali. Lameɛna mačči kan d lḥamu i d ssebba. Diri-tt lhawa di texxamt-is. Titurali iɛawen-it ad yekkes lvista-ines. Yenna-yas: Alah! Tura ad tiliḍ à l'aise. Iḥeqqa, ini-yi-d, iwacu tebɣiḍ ad teẓreḍ aṭas ɣef uxxam n ccṛeɛ? Joseph K. yenna-yas: Titurali yenna-yas: Bon, tesɛiḍ aprusi? Joseph K. yenna-yas: Ih. Titurali yenna-yas: Telliḍ innocent? Joseph K. yenna-yas: Ih, ur tufiḍ d acu xedmeɣ. Titurali yenna-yas: Eh ben, imi telliḍ innocent, tamsalt-inek teshel maḍi. Joseph K. yenna-yas: Ah, wala, akken bɣuɣ nniɣ-asen ur xdimeɣ acemma, gguman ad yi-amnen. Normalement di lqanun, amdan ad t-ḥesben innocent alma ufan-d ttbut belli yeḍlem. Lameɛna dagi d le contraire. Dagi amdan ḥettben-t yeḍlem alamma isbeggen-d s ttbut belli ulac d acu i yexdem. Titurali yenna-yas: Ad tesseḍsayeḍ a winnat. Xas tefkiḍ-asen ttbut belli ulac d acu txedmeḍ, ur k-ttamnen ara. Les juges ur qebblen ara ad sen-tsekneḍ ttbut s wudem unṣib. Ḥedd ur yesɛi lderwa ad yefk ttbut deg uxxam n ccṛeɛ. C'est interdit. Joseph K. yenna-yas: Aw! Ihi ayɣer i yi-d-teqqareḍ belli teshel temsalt-iw? Titurali yenna-yas: Les juges ur qebblen ara ttbut s wudem unṣib deg uxxam n ccṛeɛ. Lameɛna, seddaw ṭṭabla, deg imukan nniḍen, tzemreḍ ad sen-tsekneḍ ttbut. Joseph K. yenna-yas: Deg imukan nniḍen? Par exemple? Titurali yenna-yas: Par exemple, di les couloirs, di les coulisses, ula dagi deg uxxam-iw. Joseph K. yenna-yas: Deg uxxam-ik? Titurali yenna-yas: Ih, les juges akken ma llan ttasen-d dagi bac akken ad peinturiɣ lpurṭri-nsen. Joseph K. yenna-yas: Ula d les juges imeqqranen? Titurali yenna-yas: Awah, les juges imecṭaḥ kan. Les juges imeqqranen qlilit wigad i ten-yessnen. Nekkini s yiman-iw leɛmer walaɣ yiwen n juge ameqqran. Si sdeffir n tewwurt, yiwet si teḥdayin-nni as-teqqar: Ur xeddem ara apurṭri-ines, yecmet! Titurali yenna-yas: Oh, kunemti daɣenni! Lukan ad tkemmlemt, ad kent-segrirbeɣ s iskali akken xedmeɣ tikkelt iɛeddan. Iqerreb ar Joseph K., Isbecbuc-as s ameẓẓuɣ-is, yenna-yas: "Teẓriḍ, ula d nitenti ttekkant deg uxxam n ccṛeɛ." Joseph K yenna-yas: "Non!" Titorelli yenna-yas: "Wellah d ṣṣeḥ. Ulac win ur nettekka ara deg uxxam n ccṛeɛ. Kullec d axxam n ccṛeɛ. Kullec, kullec, kullec." Joseph K yeṭṭef-it buneggaf daɣen. Ineqma deg-s nnefs. Yenna-yas: "D aɣamac di texxamt-ik." Titorelli yenna-yas: "Ihi d innocent i telliḍ." Joseph K yezɛef, yenna-yas: "Oh! Nniɣ-ak déjà. D'abord ur ẓriɣ ara même pas d acu yewwin ad sutreɣ lemɛawna-inek. Ma yella lliɣ innocent, iwacu ad ḥwiǧeɣ lemɛawna nekkini?" Titorelli yenna-yas: "S ttawil, s ttawil. Ini-yi-d, d acu-t l'acquittement i tebɣiḍ?" Joseph K yenna-yas: "Amek, c'est-à-dire?" Titorelli yenna-yas: "Eh ben, llan aṭas n leṣnaf." Joseph K yenna-yas: "D acu par exemple?" Titorelli yenna-yas: "Yella l'acquittement réel, l'acquittement apparent, akked la prorogation illimitée. L'acquittement réel d lemxeyyer gar-asen." Joseph K yenna-yas: "Ihi d l'acquittement réel i bɣiɣ nekkini." Titorelli yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, ur yettaegzisti ara. Nekkini s timmad-iw ḥedṛeɣ i waṭas n les procès. Di leɛmer-iw ur walaɣ un acquittement réel. Ḥedṛen fell-as di tektabin n lqanun. D acu kan, di ddunit ur yettaegzisti ara." Joseph K yenna-yas: "Ttxil-k, ldi-d ṭṭaq." Titorelli yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, d lmuḥal." Joseph K yenna-yas: "Ah, ihi af akken ay d-teqqareḍ ulac asirem. D awezɣi ay d-fken l'acquittement réel, ṣafi yeggra-yi-d kan ad qeḍɛeɣ layas." Titorelli yenna-yas: "Aha, mazal-ak snat les options. Tamezwarut d l'acquittement apparent." Joseph K yenna-yas: "D acu-t l'acquittement apparent-agi?" Titorelli yenna-yas: "Bac akken ad k-fken l'acquittement apparent, ilaq ad taruḍ deg yiwet twerqet belli ulac d acu txedmeḍ. Umbeɛd ilaq ad tjemɛeḍ akk les signatures n les juges, sin ɣer-s ad tceggɛeḍ tawerqet-nni ɣer juge-nni i d-ilhan di lprocès-inek." Joseph K yenna-yas: "Umbeɛd ad iliɣ d ilelli, ad iliɣ libre." Titorelli yenna-yas: "Ad tiliḍ libre en apparence. Ittusemma ad tiliḍ d ilelli sufella kan. Les juges imecṭaḥ ur zmiren ara ad fken l'acquittement définitif. Ḥaca les juges imeqqranen i izemren ad fken ayagi." Joseph K yenna-yas: "Ihi d acu i d lxilaf gar l'acquittement réel akked l'acquittement apparent?" Titorelli yenna-yas: "Di l'acquittement réel, ma yekfa uprocès-inek, ad cerrgen adusyi-inek. Ma d l'acquittement apparent, dossier-inek ad yettunefk i juge nniḍen. Ad iwali belli l'accusation mazal-itt tṣeḥḥa, donc ad yordonner l'arrestation daɣen. Tikwal amdan ad iruḥ s axxam n ccṛeɛ, ad s-fken l'acquittement apparent, umbeɛd ma yuɣal s axxam-is, din din ad d-yaf les policiers zdat tewwurt-is i wakken ad t-ḥebsen tikkelt tis snat." Joseph K yenna-yas: "Umbeɛd aprocès ad iɛawed si lqaɛ." Titorelli yenna-yas: "Akka." Joseph K yenna-yas: "I sina après imiren?" Titorelli yenna-yas: "Sina après imiren, l'accusé ad yexdem les démarches bac ad s-fken l'acquittement apparent wis sin. Umbeɛd ma s-t-fken, ad t-ḥebsen tikkelt tis tlata. Akken kan i tettkemmil tmacahut." Joseph K yenna-yas: "Aw! Ihi akkagi kan i tettkemmil i lebda. Ulac taggara. I la prorogation illimitée?" Titorelli yenna-yas: "La prorogation d taqsiṭ nniḍen. La prorogation illimitée tesɛa yiwen l'avantage. L'accusé ur yettwaḥbes ara tikkelt deffir tayeḍ, deffir tayeḍ, deffir tayeḍ. D acu kan, yal ssmana ilaq ad iruḥ s axxam n ccṛeɛ bac akken ad yemlil akked juge-ines." Joseph K idewwer leɛqel-is. Ikker ad iruḥ. Titorelli yenna-yas: "Ah, déjà tebɣiḍ ad truḥeḍ?" Joseph K yenna-yas: "Suref-iyi, ittezzi leɛqel-iw." Titorelli yenna-yas: "Arǧu, ini-d uqbel ad truḥeḍ. Tfehmeḍ les options-inek akken iwata? L'acquittement réel, d lmuḥal ad k-t-fken. Ma d l'acquittement apparent akked la prorogation illimitée, ur k-ttaken ara tilelli, lameɛna xersum ur k-ttbaṣin ara." Joseph K yenna-yas: "Ih, fehmeɣ. Ar tikkelt tayeḍ. Ǧǧiɣ-ak lehna." Titorelli yenna-yas: "Iberdan d laman." Joseph K yeɛreḍ ad yeldi tawwurt, tegguma ad teldi. Yenna-yas: "D acu-t ugejdur-agi?" Titorelli yenna-yas: "D tiḥdayin-nni. Sekkṛent-tt-id si berra. Ffeɣ si tewwurt-agi deffir umeṭreḥ-iw. tettak ar libiru n uxxam n ccṛeɛ. Joseph K yenna-yas: "Aw, d acu-tt ssiɛqa-yagi?" Titorelli yenna-yas: "D acu k-iswehmen? Yak ur teẓriḍ ara? Axxam n ccṛeɛ yesṭali libiru di yal l'appartement, ula di texxamt-iw." Joseph K teṭṭef-it lxelɛa. Yeffeɣ s lemɣawla si texxamt n Titorelli, yekcem ar libiru. Yiwwas, Joseph K iruḥ s axxam n ubugaṭu-ines. Imi ur t-ittɛawan ara yakk di lprusi-ines, iqsed ad t-ixebber s wudem unṣib belli ad t-isṭixer. Isṭebṭeb-as, yeldi-yas-d yiwen tawwurt. Ayhuh! Amexluq-nni yelsa kan takiluṭ. Iḍɛef mliḥ, ačamar-is annect-ilat, iṭṭef tacumɛet deg ufus-is. Joseph K yenna-yas: "A lala yemma, d acu-k keččini? Dagi i txeddmeḍ?" Argaz-nni yerra-yas: "Ala, nekkini d akelyan n Mass Huld." Joseph K yenna-yas: "Anda llan iceṭṭiḍen-ik?" Argaz-nni yenna-yas: Joseph K yenna-yas: "Isem-ik?" Argaz-nni yenna-yas: "Block. Xeddmeɣ ttjara." Joseph K yenna-yas: "D isem-ik n ṣṣeḥ?" Block yenna-yas: "Ih, ih. Ɛni ur yi-tumineḍ ara?" Joseph K yenna-yas: "Ṭixer i temsalt-agi tura. Ur claɣ ara seg isem-ik. Awi-yi tura tout de suite s avukaṭu Mass Huld." Block yenna-yas: "Atah yeṭṭes." Joseph K yenna-yas: "Ad t-isduqqes mliḥ wayen ara s-iniɣ. Allez, allez, ɣiwel a yiwen n." Block yenna-yas: "Arǧu, keččini d akelyan-ines?" Joseph K yenna-yas: "Mačči d ccɣel-ik. Ur sekcam ara iman-ik deg wayen i k-yexḍan ay amessas." Block yenna-yas: "Yerbeḥ, yerbeḥ. Aql-iyi ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i la secrétaire-ines. Ekcem, ekcem." Joseph K tendeḥ deg-s tmest. Izɛef-it mliḥ umexluq-nni i d-yufa qrib ɛeryan. D acu kan, yenna-yas ahat Block-agi issen leḥwayeǧ ara t-iɛawnen di lprusi-ines. Mi d-yuɣal ɣur-s, Joseph K yendeh fell-as, yenna-yas: "Si melmi i ixeddem ɣur-k Mass Huld?" Block yenna-yas: "Aprusi-inu." Joseph K yenna-yas: "Ih." Block yenna-yas: "Waḥed 5 snin d nnefs. Ih, akkenni. Ma tebɣiḍ, ad k-d-fkeɣ la date exacte. D acu kan." Joseph K yenna-yas: "Acu?" Block yenna-yas: "D acu kan, ur ixeddeɛ ara." Joseph K yenna-yas: "Nekkini mačči d axeddaɛ." Block yenna-yas: "Xaṭer Mass Huld yettaṭṭaf mliḥ cceḥna." Joseph K yenna-yas: "Aw, iwacu ara k-iṭṭef cceḥna i keččini?" Block yenna-yas: "Ur tteffreɣ ara fell-ak, xedɛeɣ-t nekkini." Joseph K yenna-yas: "Ah!" Block yenna-yas: "Ih, d acu kan, iwakken ad k-d-iniɣ lbaḍna-inu, ilaq ad yi-d-tiniḍ lbaḍna ula d kečč. Akkagi ad nili kifkif, wa ur ixeddeɛ wa." Joseph K yenna-yas: "Yerbeḥ. Ih, qebleɣ a sidi." Block yenna-yas: "Mačči kan d Mass Huld ixeddmen ɣur-i. Sɛiɣ ibugaṭuten nniḍen." Joseph K yenna-yas: "Umbeɛd?" Block yenna-yas: "Ur nesɛi ara lderwa. Nekkini sɛiɣ setta ibugaṭuten." Joseph K yenna-yas: "Setta ibugaṭuten? Ddeqs-ik a winnat. Iwacu teḥwaǧeḍ annect-agi akk n ibugaṭuten?" Block yenna-yas: "D ayen ibanen. Bac akka ad rebḥeɣ aprusi-inu, bla ma nniɣ-ak. Fkiɣ akk idrimen-iw, rniɣ akk leɛtab-iw i lprusi-inu. Zik-nni lliɣ d amerkanti ur k-ɛniɣ. Ttqadaren-iyi medden, lliɣ d amɛellem ɣef iman-iw. Kesbeɣ yiwen n lmaḥel ameqqran, sɛiɣ aṭas ixeddamen. Tura ulac d acu i d-yeggran. Ḥebseɣ axeddim, zenzeɣ lmaḥel, zenzeɣ axxam, zenzeɣ kullec. Seg imir-nni ttɛiceɣ deg yiwet texxamt d taṭuṭaḥt. Asma, ma tebɣiḍ ad trebḥeḍ aprusi-inek, ilaq ad terreḍ ayen akk akk nniḍen di ṭṭerf. Ad tefkeḍ akk leɛtab-ik akked idrimen-ik ar lprusi-inek. Akkagi kan ara tselkeḍ iman-ik. Xas amen-iyi, akka i teddunt temsal. Lukan am nekk, ad txedmeḍ kifkif akken xedmeɣ." Joseph K yenna-yas: "Aw! Amek i teẓriḍ ɛni belli sɛiɣ aprusi nekkini?" Block yenna-yas: "Ḥeḍreɣ deg uxxam n ccṛeɛ asmi truḥeḍ tikkelt tamezwarut." Joseph K yenna-yas: "Ur yi-d-qqar ara." Block yenna-yas: "Mačči d ayen yessewhamen. Ttruḥuɣ qrib yal ass." Joseph K yenna-yas: "Umbeɛd, "Amek i teẓriḍ belli nekkini d l'accusé? Amek teẓriḍ ur lliɣ ara d juge neɣ d avugaṭu?" Bloch yenna-yas: "D ayen ibanen." Joseph K yenna-yas: "Amek meḥsubint?" Bloch yenna-yas: "Yettban deg icenfiren-ik." Joseph K yenna-yas: "Waqila testufaḍ di tmesxer keččini." Issufeɣ-d lemri amecṭuḥ si lǧib, imuqel iman-is deg-s, yenna-yas: "Nekkini ur d-rriɣ ara s lexbar." Bloch yenna-yas: "D tidet i k-qqareɣ. Af akken qqaren medden, llan wigad izemren ad walin amek ara yekfu upruṣi n wigad akk yettwaḥebsen. Ilaq-as kan ad imuqel icenfiren-is, ad iẓer din din ma yella ad s-ḥekmen neɣ ad s-serrḥen." Joseph K yenna-yas: "I nekkini, d acu twalaḍ deg icenfiren-iw?" Bloch yenna-yas: "Ad k-ḥekmen s lmut." Joseph K yenna-yas: "Ur k-umineɣ ara! Ur k-umineɣ ara! Kunwi s les accusés tesxerwidem kan. Ass kamel ad tettraǧum deg uxxam n ccṛeɛ mebla ssebba. Ulac leṣlaḥ deg uraǧu-nwen." Bloch yenna-yas: "Awah, tɣelḍeḍ. Ḥaca araǧu ara k-iselken. Ilaq ad tettekleḍ ɣef ibugaṭuten, ɣef ixeddamen n ccṛeɛ, ɣef les juges. Wigad ixeddmen leḥwayeǧ weḥd-sen am keččini, ttwaɛefsen akk am tweḍfin." Joseph K yenna-yas: "D tikerkas!" Dɣa, la secrétaire n Mass Huld teldi tawwurt n lbiru-ines. Ad s-d-tsawal i Joseph, ad s-teqqar: "Arwaḥ, anef-as i winna." Joseph K yenna-yas: "Arǧu, ur fukeɣ ara awal yid-s." La secrétaire tenna-yas: "Ad k-qqareɣ arwaḥ, eǧǧ-it tranquille, anef-as ad iṭṭes." Joseph K yenna-yas: "Ad iṭṭes?" La secrétaire tenna-yas: "Ih, dagi i yeggan." Joseph K yenna-yas: "Amek, amek, amek? S tidet-im dɣa?" La secrétaire tenna-yas: "A wi k-yeḥkan! Medden ur sɛin ara yakk zzher am keččini. Aql-ak tusiḍ di tmeddit ar Mass Huld, yeqbel quand même ad k-iwali ass-agi. Xas ur s-tɛeggineḍ ara, xas tɛeṭṭleḍ mliḥ mliḥ. Ma d ageswaḥ-agi ilaq ad yerǧu ṣṣbeḥ tameddit zdat tewwurt n Mass Huld alamma isɛedda-t. Ma s-isiwel Mass Huld i wakken ad ikcem, lukan ur d-ittas ara din din, ilaq ad yerǧu aṭas n lweqt daɣen. Tikwal umayen, tikwal 3 yyam, kul tikkelt acḥal. Af annect-agi i yeggan dagi. Akken kan ad s-isiwel, ad ikcem ɣur-s." Joseph K yewhem. Yezzi ɣer Bloch, yenna-yas: "Akka ziɣen! Mass Huld-agi iḥseb-ik d aqjun ṣafik." Bloch yenna-yas: "Allah ɣaleb, terra-yi tmara ɣur-s. Mačči d netta i yi-ḥwaǧen, d nekkini i t-yeḥwaǧen. Ggriɣ-d deg ifassen-is, am nekkini am les accusés nniḍen." Joseph K yenna-yas: "Ah wala, ur yi-ttsedday ara nekkini. Taswiɛt-agi ur rriɣ ara iman-iw d aqjun ɣur-s am kečč. Anga tegganeḍ ɛni?" Bloch yenna-yas: "Deg uplakar n Mass Huld." Joseph K yenna-yas: "Ruḥ ad txuceḍ ihi. Ad ruḥeɣ ad ẓreɣ bab-ik." Bloch yenna-yas: "Arǧu, arǧu. Ttalaseɣ-ak yiwet n lbaḍna. Yak nemsefham." Joseph K yenna-yas: "Akken tebɣiḍ, pas de problème. Ma tebɣiḍ lbaḍna, ad k-d-iniɣ lbaḍna. Usiɣ-d ass-agi s axxam n Mass Huld i wakken ad t-stixreɣ." La secrétaire-nni tedduqqes, tenna-yas: "Aw! Ur yi-d-qqar ara!" Bloch yenna-yas: "A lala yemma, ɣur-k ad tt-txedmeḍ." Joseph K ur sen-yerri ara awal. Yekcem ar lbiru n Mass Huld, paf, iwet tawwurt. Yufa-d lḥal Mass Huld ad t-yettraǧu deg ukersi. Yenna-yas: "Tɛeṭṭleḍ mliḥ ass-agi. Tikkelt nniḍen ur qebbleɣ ara ad k-waliɣ di lawan am agi." Joseph K yenna-yas: "Eh ben, teffeɣ fell-i. C'est justement ɣef annect-a i d-usiɣ ass-agi." Mass Huld yenna-yas: "Ɛawed-as-d kan, ur fhimeɣ ara." Joseph K yenna-yas: "Staxreɣ-k. Sya d asawen ur k-ḥwaǧeɣ ara." Mass Huld yenna-yas: "Ur telliḍ ara di leɛqel-ik waqila. Ad s-neqqim i temsalt-agi ass nniḍen." Joseph K yenna-yas: "Awah! Leɛqel-iw yella di leɛqel-is, u leɛqel-is yesɛa leɛqel. La k-qqareɣ tfukk teqsiḍt gar-aneɣ. Ɛyiɣ si tmesxir-ik." Mass Huld ibedd s ibeddi. Iẓẓel iɣallen-is, yettfay. "A Joseph, ur sxerwid ara. Yak teḥwaǧeḍ-iyi. Ur s-tezmireḍ ara i lprusi-agi mebla lɛawen-iw. Xas ttkal fell-i. Nekkni akked ɛemmi-k Karl, si zik nemyussan. Winna d ameddakel-iw n zzman n zik. Ula d keččini tkecmeḍ ul-iw. Ḥemmleɣ-k a Joseph K, xas beddel ṛṛay." Joseph K yenna-yas: "Amek? Ziɣ tḥesbeḍ-iyi d ameddakel-ik? Kečč d avukaṭu-inu, mačči d arfiq-iw. D'abord ur txeddmeḍ ara même pas lwajeb-ik akken iwata. Acḥal yagi i ttraǧuɣ lexbar yessefraḥen. Des progrès, des avancements. Ulac iqiḥ, walu. Aql-i ad ruḥeɣ, ǧǧiɣ-k di lehna." Mass Uld iṭṭef-it seg yiɣil, yenna-yas: "Arǧu, arǧu, qqim dqiqa. Bɣiɣ ad k-d-wriɣ acḥal i k-ttqadareɣ, acḥal i tesɛiḍ zzher comparé ɣer wiyaḍ." Joseph K yenna-yas: "C'est pas la peine, ur sɛettib ara iman-ik ay tessendmeḍ. Awal-iw am terṣast, ma d-yeffeɣ ur d-yettuɣal ara." Mass Uld yenna-yas: "Xas, xas, ça vaut la peine ad twaliḍ ayen ara k-d-sekneɣ." Joseph K yenna-yas: "Ɣiwel ihi, mačči ḥaca keččini i sɛiɣ d ccɣel." Mass Uld yenna-yas: "Yerbeḥ, ulac aɣilif." Yezzi ɣer tewwurt, yebda yettɛeggiḍ, yenna-yas: "Block! A Block! Kcem-d ar dagi a mmi-s n leḥram!" Block yekcem s tuffɣa leɛqel, yenna-yas: "Anɛam sidi, anɛam sidi." Mass Uld iɛeggeḍ fell-as, yenna-yas: "D acu akka txeddmeḍ dagi, ah? Anwa i k-id-inecden ar dagi a ddeɛwessu?" Block isqewqiw, yenna-yas: "D keččini a sidi. Ani tebɣiḍ ad ffɣeɣ?" Mass Uld yenna-yas: "Ulayɣer, aql-ak déjà dagi, qqim." Block yeqqim ɣef tgucrar-is. Iddem-as afus i Mass Uld, a s-islufuy. Joseph K yediguti complètement. Yenna-yas: "Oh, d acu akka txeddmeḍ a Block? Ttqadar iman-ik cwiya, quand même. Aql-ak d argaz. Ad s-teǧǧeḍ i wagi ad k-ikkes cclaɣem-ik." Mass Uld yenna-yas: "A Block, d anwa i d abugaṭu-inek?" Block yenna-yas: "D keččini a monsieur." Mass Uld yenna-yas: "Ḥaca nekkini, ah? Ulac wiyaḍ ma ur tettruḥuḍ?" Block yenna-yas: "Ah, wala, ḥaca keččini a monsieur." Joseph K yenna-yas: "Di leɛnaya Rebbi, berka ttmesxir-agi. Bedd! Yak mačči d aqjun-is i telliḍ? Anda yella nnif-ik, ah? Anda yella nnif-ik?" Block yečča timest, yezzi ɣer Joseph, yenna-yas: "Anwa i k-yennan acḥal ssaɛa? Ur k-id-iṣaḥ ara ay d-thedreḍ akkagi. Ibeɛda zdat n wergaz n lḥerma am Mass Uld. Yefka-yak wul-ik ad tqebḥeḍ s argaz lɛali yecban wagi. Wellah ma tettsetḥiḍ." Mass Uld yenna-yas: "Susem! Ur ttqezzib ara! Tura, suden afus-iw." Block isuden-as afus-is snat tikkal. Mass Uld isteqsa la secrétaire, yenna-yas: "Ihi, amek i yekkomporti iman-is ass-agi? Ijhel neɣ xaṭi?" La secrétaire tenna-yas: "Ur ijhel ara. Ass kamel yeqqim deg uplakar. Isusem, yeɣra lekwaɣeḍ-nni i s-tefkiḍ. Imi d ṭṭlam, iḥres mliḥ allen-is. Iɛetteb iman-is mliḥ mliḥ. D acu kan, ur cukkeɣ ara yella wayen yefhem di lekwaɣeḍ-nni." Mass Uld yenna-yas: "D ayen ibanen. Ɣef annect-agi i s-ten-fkiɣ, i wakken ad d-yerr s lexbar acḥal tewɛer lxedma-iw." La secrétaire tkemmel, tenna-yas: "Ḥaca yiwet tikkelt i d-yeffeɣ ass-agi. Ɣef 8 serrḥeɣ-as ad iffeɣ. Fkiɣ-as talqimt n weɣrum akked ciṭ n waman." Joseph K yenna-yas: "Yaxi tamuḥeqranit, yaxi! Terram argaz d aqjun! Ur tettsetḥim ara! Lukan ad s-tinim ad yelḥu ɣef rebɛa iḍarren, a wen-yaɣ awal." Block yenna-yas: "A Mass Uld, yeqqar-iyi d aqjun. Ini-as ad yi-iḍleb ssmaḥ." Mass Uld yenna-yas: "Ṭṭef aqemmuḥ-ik! Ass-agi, mugreɣ-d jjuj i d-yelhan di lpursi-inek." Block yenna-yas: "Amek? Seg wul-ik?" Mass Uld yenna-yas: "Seg wul-iw, ih. Yerna ayen i d-yenna mačči d ayen yessefraḥen." Block yenna-yas: "Mačči d ayen yessefraḥen? D acu i d-yenna?" Mass Uld yenna-yas: "Hedreɣ-as i jjuj ɣef uprusi-inek. Yenna-yi-d: 'Kkes akkin, ur t-id-ttader ara même pas.'" Block yenna-yas: "Ah, ayɣer?" Mass Uld yenna-yas: "Arǧu, ǧǧiɣ ad kemmleɣ i amsas. Nniɣ-as i jjuj: 'Ayɣer a jjuj? Yak d akelyan-inu.' Yenna-yi-d: 'Ur ttili ara d nniya. Block d bu taḥraymit. Ad k-ittkellix kan.' Nniɣ-as: 'Ur d-qqar ara akka a monsieur le juge. Block ixeddem ɣef lprusi-ines mebla ḥbas. Ay yettneɛtab deg yiḍ deg wass. Yettɛica quasiment deg uxxam-iw. Kul ass isuter-iyi-d ma yella lexbar ajdid. Ṣaḥa, iwɛer ssuq-is. D afuḥan, d amaɛfun, yerna d uqbiḥ. D acu kan deg wayen yeɛnan lprusi-ines, yexdem ayen akk yellan deg ufus-is. Yexdem nnig lwajeb-is. Netta yenna-yi-d: 'Ur s-ttak ara laman i Block-agi. D akeddab, d aḥraymi. D acu kan ur yi-kellex ara nekkini. Ini-as belli lprusi-ines ur yebdi ara même pas.'" Block yenna-yas: Ur yebdi ara. C'est pas possible. Mass Uld yenna-yas: Mazal u mazal uqbel ad yekfu. Black yenna-yas: Ah! Joseph K yenna-yas: Ur s-ttak ara awal a Black. Imesbaṭliyen-agi bɣan kan ad k-rren ddaw uḍar-nsen. Tura di leɛnaya Rebbi ur ttḥeqqar ara iman-ik. Efk iman-ik azal. Quand même, un peu de dignité. Black yenna-yas: Susem dɣa keččini! Ur k-id-iwi ara umeddaḥ di teqsiṭ. Ur tesɛiḍ ara lḥeqq ay d-thedreḍ akkagi. Ur telliḍ ara nnig-iw, xas nekkini la ɣef rebɛa iḍarren. Ula d keččini d l'accusé. Ula d kečč tesɛiḍ aprusi. Am keččini, am nekkini. Akken qqaren medden. Ɣur-k ad tḥebseḍ lmeǧhud-ik. Lukan ad testeɛfuḍ ula d dqiqa, ad d-tafeḍ iman-ik tettwaṭṭfeḍ di tefxet. Joseph K yewhem. Black yeɣli-d fell-as ddel. Zik ttqadaren-t medden, tura yuɣal meḥqur. Yuɣal d aqjun ubugaṭu-ines. D tugdi i t-yewwin ar liḥala-agi. Isderwec-it lprusi-ines almi yuɣal d aqjun. Makka i s-ṭṭaxer abugaṭu-ines, tura Joseph K d netta ara yeddifandin iman-is di lprusi-ines. Mazal a yettaru arapur-nni ara iceggeɛ s axxam n ccṛeɛ. Di lbanka, yesteɛmil belli ixeddem, lameɛna d tira n urapur i yettaru. Yiwwas, yusa-d yiwen ukelyan d aṭalyani ɣer lbanka-ines. Ḍelben-as i Joseph K ad t-irafeq i wakken ad s-isken les monuments historiques n temdint. Ittusemma ad yili d le guide touristique-ines. Xedmen ttiɛad akken ad mlilen di teglizt ɣef 10. Joseph K yeffeɣ si lbanka, iruḥ ar teglizt n temdint. Yelḥeq ɣef 10. D acu kan aṭalyani-nni ulac-it. Ahat mazal ur yewwiḍ ara. Joseph K yekcem ar daxel. Texla teglizt-nni, yerna annect-ilatt. Yettuɣal-d ṣṣut si leḥyuḍ. D ṭṭlam. Ciṭṭaḥ tafat kan i d-ikeččmen si ṭṭwiqan. Joseph K iḥewwes akk ddunit. Ur yufi ara aṭalyani-nni mukkud yesɛa ttiɛad. Dɣa, yesla i yiwen as-d-isawel si mebɛid. Joseph K! Joseph K isemɛuẓẓeg. Yerra iman-is ur s-isli ara. Qal yezzi ɣer tewwurt i wakken ad iffeɣ, yuɣal yeḥbes. Amexluq-nni yenna-yas: D keččini i d Joseph K, neɣ ala? D keččini i d l'accusé? Joseph K yezzi ɣur-s. Argaz-nni ibedd di nnaqila tis snat n teglizt. Iṭṭef tacemmaɛt deg ufus-is. Joseph K yenna-yas: Ih, i keččini waqila d amrabeḍ n teglizt-agi. Amrabeḍ n teglizt yenna-yas: Ih, lliɣ daɣen d amrabeḍ n lḥebs. Joseph K ihedder deg wul-is, yenna-yas: Ziɣ ula d netta ixeddem ar ccṛeɛ. Amrabeḍ yenna-yas: D nekkini i k-id-inecden ar da. Joseph K yenna-yas: Amek akka? Ihi mačči d aṭalyani? Amrabeḍ yenna-yas: Ala, d nekkini. Joseph K, aprusi-inek atan di yir liḥala. Teẓriḍ annect-agi neɣ xaṭi? Joseph K yenna-yas: Ih, ẓriɣ. Xedmeɣ ayen umi zemreɣ. Urɛad kfiɣ tira n la requête-inu. Amrabeḍ yenna-yas: Amek ara tekfu temsalt-ik? Leɛtab-ik ad k-isiweḍ ar tlelli neɣ ala? Joseph K yenna-yas: Wellah ma ẓriɣ. Zik-nni tḥeqqeɣ ad tefru temsalt-iw. Suriɣ belli kullec ad yuɣal am zik. Lameɛna taggara-agi yuɣal ikcem-iyi ccek. Uɣaleɣ ttwajabeɣ tameddit. I keččini teẓriḍ amek ara tekfu temsalt-iw? Amrabeḍ yenna-yas: Ala, ur ẓriɣ ara. D acu kan ula d nekkini ad k-ttwajabeɣ. Aprusi-inek ur cukkeɣ ara ad iferru, skud i t-mazal di les tribunaux imecṭaḥ. Lameɛna, d awezɣi ad yali di les tribunaux imeqqranen. Ixeddamen n ccṛeɛ akken ma llan ḥesben-k coupable. Joseph K yenna-yas: Ur lliɣ ara coupable. Amrabeḍ yenna-yas: Kunwi s les accusés teqqarem akk akkagi. Joseph K yenna-yas: I kunwi s ixeddamen n ccṛeɛ tḥesbem-iyi akk coupable, xas ur tesɛim ara ttbut. Ɛyiɣ si lprusi-agi. Melmi ara yi-d-tefkem leḥkem? Amrabeḍ yenna-yas: Leḥkem ur d-yettas ara yiwwas kan deg yiwet tikkelt. Yettas-d cwiya cwiya, ciṭuḥ ciṭuḥ, s leɛqel s leɛqel, almi tufiḍ-d yiwwas iman-ik yettwaḥkem fell-ak s lmut. D acu ara txedmeḍ tura? Joseph K. yenna-yas: Ur ẓriɣ ara. Wellah ar yerqen iberdan. Akken xeddmeɣ mačči akken. Terwi tberwi, iguma ad d-iḍher ixef-is. Amrabeḍ yenna-yas: Ur ttnadi ara ad tsellkeḍ iman-ik. Joseph K. yerra-d nnehda. Isram ad t-iɛiwen umrabeḍ. Lameɛna mačči i wakken ad yerbeḥ aprusi-ines, xaṭer yeqḍeɛ layas. Yebɣa ad t-iɛiwen ad s-iṣber, ad yidir yid-s, ad t-ikunṭurni. Xas amrabeḍ-agi d axeddam n ccṛeɛ, Joseph K. iga deg-s laman. Di berra, ur yeḥbis ara ugeffur, yerna yeɣli-d ṭṭlam. Joseph K. yenna-yas: Ṣubb-d tura i wakken ad nehder si lqerban akken ilaq lḥal. Amrabeḍ yenna-yas: Xaṭi, nekkini ad k-d-hedreɣ sufella-agi, keččini smeḥses-iyi-d swadda. Am nekkini am iqemqumen, nettegzersi l'influence-nneɣ si mebɛid. Joseph K. yenna-yas: Aha, ṣubb-d! S kra uxeddam n ccṛeɛ i d-mmugreɣ, ḥaca keččini wukud ttemsefhameɣ. Giɣ laman deg-k, ur ugadeɣ ara ad k-d-iniɣ tidet i keččini. Amrabeḍ yenna-yas: Ur ttɣurru ara iman-ik. Ur tefhimeḍ acemma, ama d ccṛeɛ, ama d lqanun. Joseph K. yenna-yas: Sefhem-iyi-d lqanun ihi. Amrabeḍ yenna-yas: Zdat tewwurt i yettaldayen ar lqanun, ibedd yiwen uɛessas. Anzaren-is annect-ilaten, yesɛa ačamar aɣezfan, d aseṭṭaf am ugerfiw. Yiwwas, yusa-d yiwen ufellaḥ ɣur-s. Yenna-yas: Ldi-d tawwurt i yettawin ar lqanun. Aɛessas yenna-yas: Ala, mačči tura. Afellaḥ yenna-yas: Umbeɛd ihi. Aɛessas yenna-yas: Yezmer lḥal umbeɛd, ma d tura ur zmireɣ ara. Afellaḥ iqerreb ar tewwurt, iqmec iman-is cwiya, iḍall seg uceqqiq. Aɛessas yenna-yas: Ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ, kcem. Xas akken nniɣ-ak ur tesɛiḍ ara ldarwa. Lameɛna, ad d-tafeḍ tawwurt tis snat akked uɛessas wis sin i tt-ittɛassan. Lukan ad tɛeddiḍ tawwurt tis snat, ad d-tafeḍ tawwurt tis tlata akked uɛessas wis tlata. Akkagi kan i tettkemmil, wissen anda ara tekfu. Ɛeggneɣ-ak, nekkini d aɛessas iǧehden mliḥ. Ma d aɛessas wis sin, yeǧhed ktar-iw. Afiḥ ara aɛessas wis tlata, netta d lweḥc. Afellaḥ-nni yerwi leɛqel-is. Iɣil belli lqanun, medden akk zemren ad t-walin s timmad-nsen ma bɣan, yerna melmi sen-yehwa. Ziɣ mana, yeḍḥa-d d ayen iweɛren mliḥ. Igzem-itt di ṛṛay ad yerǧu alamma iɛemmed-as uɛessas ad yekcem. Yewwi-d taqejmurt d tama n tewwurt, yeqqim fell-as. Ɛeddan wussan, ɛeddan iseggasen, mazal la yettraǧu. Afellaḥ-nni ur ibeddel ara amkan, ur iḥerrek ara yakk syenna. Sked ayen ur yexdim ara i uɛessas i wakken ad s-iɛemmed ad yekcem. Yettmeslay yid-s s wawal aẓidan, ad s-ittqezzib, ad t-ittḥawat, ad s-ittak daɣen tijɛal. Aɛessas-nni yeqqar-as kan: Qebleɣ ad yi-d-tefkeḍ tijɛal, d acu kan ɣef yiwet ssebba kan, i wakken ad teẓreḍ mebla ccek belli txedmeḍ ayen akk yellan deg ufus-ik. Ɛeddan iseggasen, afellaḥ-nni yuɣal yerra ddehn-is kan s aɛessas-nni amezwaru. Yettu arkulli belli sdeffir tewwurt tamezwarut yella uɛessas wis sin. Sdeffir tewwurt tis snat yella uɛessas wis tlata. Sdeffir tis tlata yella wis rebɛa. Ruḥ a zzman, uɣal a zzman, afellaḥ-nni iqqel d amɣar. Ixuṣṣ tiẓri, ixuṣṣ ssmeɛ, xas ini d aderɣal d aɛeẓẓug. Di tizi n rrwaḥ, uqbel ad iselqef, yefka-yas yiwen usteqsi i uɛessas. Yenna-yas: Imi medden merra bɣan ad ẓren lqanun, ayɣer ḥaca nekkini i k-id-isteqsayen ma zemreɣ ad kecmeɣ? Aɛessas yenna-yas: Ulac wi izemren nniḍen ad ikcem si tewwurt-agi, ḥaca keččini. Tawwurt-agi tettwaxdem kan i keččini. Ḥaca keččini. Tura, ad sekreɣ tawwurt s tsarut, ad teqqim teɣleq i lebda. Aql-iyi ad ruḥeɣ." Akken kan tekfa tmacahut, Joseph K. yenna-yas: "Ihi aɛessas-agi d unḥis, ikellex afellaḥ-nni meskin." Amrabeḍ yenna-yas: "Arǧu, meyyez cwiya uqbel ad tesḍelmeḍ aɛessas." Joseph K. yenna-yas: "Ur ḥwaǧeɣ ara ad meyyzeɣ, iban d akellex i t-ikellex. Aɛessas-nni yurǧa almi qrib ad yemmet ufellaḥ i wakken ad s-yini tidet." Amrabeḍ yenna-yas: "Ala, d afellaḥ i yurǧan almi d tizi n rrwaḥ uqbel ad t-isteqsi. Aɛessas d axeddam, yexdem lwajeb-is akken iwata, ur iferreṭ ara yakk deg-s." Joseph K. yenna-yas: "Ur k-wufqeɣ ara, d amesbaṭli, yeffer-as tidet i ufellaḥ, yerna ayɣer ur s-iɛmid ara i ufellaḥ ad yekcem? Anwa i s-ikksen?" Amrabeḍ yenna-yas: "Ur tettqadareḍ ara lqanun keččini, yerna tesɛewjeḍ akk tamacahut. Ur ttbeddil ara tamacahut akken i k-yeɛǧeb." Aɛessas yenna-yas snat leḥwayeǧ i ufellaḥ. Di tazwara n tmacahut, yenna-yas i ufellaḥ: "Ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ tura." Di taggara n tmacahut, yenna-yas i ufellaḥ: "Tawwurt-agi tettwaxdem kan i keččini." Ulac la contradiction gar snat leḥwayeǧ-agi. Lukan tella la contradiction, tzemreḍ ad d-tiniḍ belli ikellex-it. Lameɛna ulac. Aɛessas yexdem lwajeb-is akken ilaq lḥal. Aseggas ittak-it i wayeḍ, yettɛassa tawwurt, ur yettḥerrik ara ula d tardast, ur isteɛfay ara ula d dqiqa. Xas yeɛya, ur yettcetki ara. Yerna ur iwit ara afellaḥ-nni, ur t-iluqeb ara, ur t-yergim ara. Joseph K. yenna-yas: "Ihi ar ɣur-k aɛessas ur ikellex ara afellaḥ?" Amrabeḍ yenna-yas: "D yiwet n tmuɣli. Llant aṭas n tmuɣliwin ɣef tmacahut-agi. Mačči d yiwet, mačči d snat. Xas d ayen yessewhamen, llan daɣen wid yeqqaren belli d afellaḥ i ikelxen aɛessas." Joseph K. yenna-yas: "Ah, amek akka? Sefhem-iyi-d kan." Amrabeḍ yenna-yas: "Aɛessas d axeddam. Terra tmara ad iɛass tawwurt. Ma d afellaḥ-nni, yesɛa tilelli. Yezmer ad iruḥ anga s-yehwa, melmi s-yehwa, ḥaca tawwurt ur yezmir ara ad iɛeddi. Afellaḥ yurǧa zdat tewwurt s lebɣi-s. D netta i iqesden ad iqqim ṭul leɛmer dinna. Ulac wi t-iḥettmen." Joseph K. yenna-yas: "Ur yi-teɛǧib ara tmuɣli-agi." Dɣa, kan akka, texsi tcumɛet n umrabeḍ. Joseph K. teṭṭef-it cwiya tugdi. Yenna-yas: "Tzemreḍ ad yi-d-tsekneḍ abrid ar la porte d'entrée? D awezɣi ad tt-id-afeɣ weḥd-i di ṭṭlam yecban wagi." Amrabeḍ yenna-yas: "Ayɣer? Ɛni tebɣiḍ ad truḥeḍ?" Joseph K. yenna-yas: "Ih, d abrid ad ruḥeɣ. Ay yettraǧu ccɣel-iw di lbanka. Usiɣ-d ar dagi xaṭer sɛiɣ ttiɛad akked yiwen. Ur d-yusi ara même pas." Amrabeḍ yenna-yas: "Ḍfer lḥiḍ-agi. Ad k-yawi qbala ar tewwurt." Joseph K. yenna-yas: "Xas ad ruḥeɣ ihi. Ur teḥwiǧeḍ acemma ɣur-i." Amrabeḍ yenna-yas: "Lqanun ur yebɣi acemma ɣur-k. Ma d-taseḍ, ad k-yerfed, ma truḥeḍ, ad k-isers." Joseph K. ixemmem mliḥ ɣef wacu i s-yenna umrabeḍ. Iruḥ ad iffeɣ. Iɛedda yiwen useggas swaswa segmi yettwaḥbes Joseph K. Usan-d daɣen sin irgazen wiyaḍ s axxam-is. Sṭebṭben, Joseph K. yeldi-yasen tawwurt. Ɛeṭṭlen ɣef umnar. Imi ḥedqen mliḥ i sin, wa yeqqar-as i wayeḍ: "Ikcem d amezwaru, ruḥ, zwir-iyi, ulac aɣilif." Lsan-d ikustimen d iberkanen, d irqiqanen, aglim-nsen d awraɣ am nnila. Joseph K. yenna-yasen: "Mṛeḥba yis-wen, ziɣ d kunwi i d-ceggɛen ɣur-i." Sin-nni irgazen msmuqalen, nnan-as: "Ih." Joseph K. yenna-yas: "A rrbeḥ a tafat. Ula di taggara n temsalt-iw, d les fonctionnaires i yesɛan legrad amecṭuḥ i d-ceggɛen ɣur-i. Waqila bɣan ad hennin seg-i mebla ma ṣerfen aṭas n yidrimen. I neɣ akka?" Sin-nni irgazen mesmuqalen, ɛerqen-asen lehdur. Joseph K. yenna-yas: "Attaniɣ! Kunwi ma tḥebsem medden, ur tuɣem ara tanumi sṭuqquten awal." Joseph K. iruḥ ad iddem ačapun-is. Ffɣen i tlata si texxamt-is. Urɛad ṣubben skali, sin-nni irgazen ṭṭfen-t seg iɣallen. Joseph K. iɛeggeḍ fell-asen: "Oh! Ur lliɣ ara d ameɛdur, quand même! Rǧut xersum ad neffeɣ ɣer berra bac akka i teṭṭfem." Irgazen-nni serrḥen-as. Ṣubben skali, ffɣen ɣer berra. Akken kan ffɣen s azniq, ṭṭfen-t daɣen seg iɣallen. Yiwen seg yidis-is azelmaḍ, wayeḍ seg yidis-is ayeffus. Zuɣren-t deg trottoir. Wissen aniwer. Lḥan amecwar, iḥbes-iten Joseph K. Yenna-yasen: "Init-iyi-d, ayɣer d kunwi i d-ceggɛen ɣur-i?" Irgazen-nni ur s-rrin ara awal, ur ẓrin ara d acu ara s-inin. Joseph K. yeqqar-asen: "Skud ur yi-d-tennim ara tidet, bla Rebbi ma ḥerkeɣ-tt seg umkan-agi." Irgazen-nni bdan ad t-jebbden bessif i wakken ad yelḥu. Ad s-qqaren: "Allez!" Joseph K. yettrizisti, yenna-yasen: "S anda akken ara ruḥeɣ, ur ttaḥwiǧeɣ ara lǧehd-iw. Ihi meqqar ad farṣeɣ tagnit ad t-sxedmeɣ akk tura." Imir-nni, iḥuss iman-is am izi ineṭḍen ɣef lazuq. Yettɛaraḍ ad yerwel, igguma. Yenna-yasen: "Ɛettbet ay atmaten, akka d ddunit, lxedma tesɛa leɛtab." Joseph K. yeɛqel yiwet tmeṭṭut si mebɛid. Yenna-yasen: "Waqila ssneɣ-tt tinna, d taǧaret-iw, isem-is Massa Burstner. Iyyaw ad tt-ntabeɛ." Sin-nni irgazen qeblen. S anda iruḥ Joseph K., nitni ad ddun yid-s, yal yiwen si tama-s. Ad leḥḥun di tlata yid-sen ar tmeṭṭut-nni i wakken ad tt-qeḍɛen. Joseph K. ihedder deg wul-is, yenna-yas: "D acu i yi-wwin ad ḍefreɣ tameṭṭut-agi? Ur tezmir ara i yi-tsellek. D acu ara d-sfaydeɣ tura nekkini? Waqila bɣiɣ kan ad dduɣ i yirgazen-agi di neqma. D acu ara d-ssaliɣ ɛni? Iwacu ara ten-sɛettbeɣ baṭel? Neɣ ahat bɣiɣ ad ḥulfaɣ i tlelli tikkelt taneggarut i tudert-iw uqbel ad mmteɣ." Akken yebɣu yili lḥal, ur ilaq ara ad iruḥ ṣṣwab, ur ilaq ara ad ten-ǧǧeɣ ay ɣuren. Lukan ad mmteɣ ass-agi, xersum ad mmteɣ d argaz ur nekni ara. Akken yebɣu yili lḥal, ur berruɣ ara i yimeẓẓuɣen-iw. Xersum irgazen-agi i yi-d-ceggɛen d igugamen. Akkagi xersum ulac win ara yesserɣen aqerruy-iw s ikiddiben. Tallit akka, tuɣal truḥ-asen tmeṭṭut-nni. Ḥebsen, Joseph K. yettmuqul akka d wakka. Yewhem amek i s-ttaɣen awal sin-nni irgazen. Ma idewwer s idis ayeffus, ad dewwren yid-s. Ma idewwer s idis azelmaḍ, ad dewwren yid-s daɣen. Joseph K. yenna-yasen: "Ur wen-d-nniɣ ara ad neḥbes. Alḥaw, ddut s uḍar-nwen." Kemmlen abrid-nsen almi muggren yiwen n lpulisi. Apulisi-nni yewhem deg-sen. Iqerreb ɣur-sen cuya cuya. Akken kan i t-walan sin-nni irgazen, rewlen syenna, zuɣren Joseph K. yid-sen bessif. Uzzlen akkagi almi ffɣen si temdint. Ufan-d iman-nsen deg uzaɣar. Wissen ma ẓran di tazwara ar dagi ara d-leḥqen, neɣ par hasard kan i d-ufan iman-nsen dagi. Yeɣli-d ṭṭlam, ḥaca tafat n tziri i d-iqqimen. Sin-nni irgazen serrḥen-as i Joseph K. D tasfaḍin n yir-nsen yeččuren d tidi. Sin ɣer-s bdan as-ttekksen iceṭṭiḍen-is i Joseph K. Ṭebbqen-ten s lemḥadra tameqqrant, am akken ad uɣalen ad ten-sxedmen ar zdat. Yiwen deg-sen iḥettem Joseph K. ad yelḥu yettuɣal s tazzla, i wakken ur t-ikkat ara usemmiḍ n yiḍ. Wayeḍ yettnadi amkan iwatan. Tallit akka, yuɣal yufa-d yiwen umkan i s-iɛeǧben. D luḍa, yerna yella yiwen weẓru dinna. Ḥettmen Joseph K. ad iẓẓel tinegnit ɣef lqaɛa, aqerruy-is ɣef weẓru-nni. Yiwen deg-sen issufeɣ-d ajenwi ameqqran si lvista-ines. Yefka-yas-t i urfiq-is. Arfiq-is yerra-yas-t. Amezwaru yefka-yas-t daɣen, wis sin yerra-yas-t daɣen. Wa yeqqar i wayeḍ s leḥdaqa iseḍsayen: "Ala, keččini." "Awah, xaṭi, keččini." "Ax, ax." "Ala, keččini." "Ax, ax, xdem-it." "Ala, fiḥel, ttekleɣ fell-ak." Kemmlen akkagi amecwar almi yenṭeq fell-asen Joseph K. Yenna-yasen: "Allez, ṛwiɣ araǧu. Neɣ waqila tebɣam ad t-ddmeɣ nekkini i wakken ad t-skecmeɣ s idmaren-iw iman-iw? Ala! Lukan ay tnaɣ ddewla-agi, Xersum ad texdem i timan-is. Akka tura ɛawneɣ-tt déjà aṭas." Yiwen seg yergazen-nni iṭṭef-it di tmexnaqt. Ibluki aqerruy-is ɣef weẓru, wayeḍ iṭṭef ajenwi juste nnig idmaren-is. Joseph K imuqel akkinna. Iwala s mebɛid dinna qila taneggarut deg yiwen n lbaṭima, yiwen wergaz ildi ṭṭwiqan, irfed ifassen-is s igenni. Joseph K yenna-yas: "D anwa-t?" "D ameddakel. D amɛiwen. Mazal asirem n trewla neɣ ala? Anda llan imḍebbren imeqqranen iwumi ur walaɣ ara ula d yiwet tikkelt? Anda llan les juges imeqqranen? Anda yella uxxam n ccṛeɛ ameqqran? Medden merra heddren fell-as, d acu kan ulac wi t-iwalan s timmad-is." Joseph K yerfed ifassen-is s igenni, iẓẓul iḍuḍan-is. Winna yeṭṭfen ajenwi deg ifassen-is, isekcem-it qbala s ul-is. Ibren-it snat tikkal. S wallen n win yettmettaten, Joseph K yettmuqul sin-nni irgazen. Nitni qerrben iman-nsen almi d udem-is, iwakken ad t-muqlen akken ilha, ma yesselqaf. Yiwen yenna-yas i wayeḍ: "Immut am uqjun!"